украинец ву ша олу. Украинец хӀара муха хуьлу да хӀокхунна донской казакашах хьалаваьлла хилча. Ша хӀун юьйцу ца хаьа. Цуьнга даладе элира ас, ца далийра цо, и цхьа казакаш олуш цхьа хӀума ду. Есть казак баха. ТӀаккха кхидӀа цуьнан кӀант мила хуьлуш ву, нагахь санна цо казак, и казачество ца лелаяхь, есть казак, есть сын казачий, есть хвост собачий, уже кхозлагӀа поколение, и казакашах гена барш, уже хвосты собачьи, цара шаьш шайх олуш ду иза. И хьан ца элира цо. Ша оцу жӀаьлин цӀога дуй хууш ма вуй иза. Запомнить дан деза. Цара шаьш казакаш олуш хаза ду-кх суна, что хьо казак вац аьлча, вац алара, со вовшаш цхьа бераш дара. Мой дед был казаком, мой отец был сыном казака, а я хвост собачий олу. Есть казак, есть сын казачий, есть хвост собачий. Цара шаьш хьан олуш ду иза. Интересно, тӀаккха казакаш только в двух поколениях были, ещё с бабанцы, что ли? А, цига боху, леладар ду иза, казак ву аьлла, дӀалело безаш бу и болх. Иза вай нохчалла муха ду, иштта оцу кепара шен дӀалело безаш бу. А, то есть имеется в виду, что внукаш ца леладо и боху, ну, это, внукаш, они уже как бы растворяются. Иза шайна юкъахь, со казак ву бохуш, бравировать ца дан. Казак ву, допустим, цуьнан кӀант и лелош дацахь, это просто сын казачий. Но казак вац иза. А цуьнан тӀаьхье вообще хвост собачий боху ду. ХӀумма яц боху ду. А, понятно. То есть казаком был только дед. Ну, да, настоящий казаком был дед, а вуьш просто поколение, следующее поколение, который... Всё, и болх дӀа ца лелийнехь, казак вац. Может, я так туго говорил. Шайн и гӀиллакхаш лелош вац хьо боху, оцу говрахь хиъна, шашка а лаьстош, и куй тиллина хача йоьхна. ТӀаккха хьо сын казачий ву, хьан тӀаьхье вообще хвост собачий. И шайх дӀакъастош, и ву бохуш, бравировать ца дан, дуьйцуш хилла цара иза. Шу, Дела ма чӀогӀа ду, цхьа, ну, ду, счастливый адамаш хила дезаш ду вай. По сути, декъаза хӀумаш вай, амма, ну, хӀара нах бу вайциний, ба суьйли бу вай, дона, иман чу дало гӀерташ, вайн ялсамане хилийта гӀерташ. ХӀорш бу вайн, короче, цхьа хилийта гӀерташ, дац, ша берриш вайца бала болуш бу, доху, да. Вай цхьа аьлларг аьлла а долуш, цхьа шалха хӀуманаш доцуш, вайна юкъахь цхьа хаза оьзда, хаза чекхдевр ма дуй вай. ТӀаккха уггар а берш иштта бу моттара. Уьш хьан тӀе а бохуй, они пользовались вот этой нашей, вот этой характеристикой, так сказать. Кхин хӀума дацахь, вай чу мел дукха цигонаш бахара, мел Ӏехабора цара вай нах. Шайн ерг йоцург царна дӀаяла гӀерташ, пекъаршна, уьш. Ойла де эш бу-кх бохуш, уьш шайн маскара дуьхьа богӀура. И нас облапошивали. Иштта, и ша верг цу гондахь верг. Иштта вайн тӀехаа гӀерташ ву-кх. Вай кошкалхойшна дӀабаха гӀерташ, вай Ӏадда бу бохуш. Вай иштта дӀааьлча теша, теша, дӀадийцина сказка хьа а лоцу бохуш ду иштта цхьа хӀинца. Шкочара баха беш хьал ду-кх хӀара ша дерриг. Вай лозунг муха хила еза шу аьлча, цхьамма дина и сурт дара, искусственный интеллект, царна иштта цхьа нохчий, иштта куьг дӀа а дахийтина, цхьа нетта аьлларг санна. Ӏарбо ву хьакховдош эмкалчиш, нохчо, эмкалчиш молуш вац аьлла, иштта цхьа сурт дара. И девиз хьалха а яьккхина. Вперёд аьлла, дӀадаха дезаш ду-кх вай. Дела, и суна гина дац, и сурт, иза хьадийцарехь. Йо, чӀогӀа самукъа и сурт долуш ду, и массара дӀатоха дезара. Муха ца гина хьуна, чу тесна ма дара уьш. Ца гина. Вацин чу тосар ду хьан кара да. Болуш вац бохуш, куьг тесна суьрташ гинера суна, хӀинца иза кӀел кхин хӀумаш язйина уже, я бохург долуш, сурт представлять ду ас. И цхьа кино яра, сан чохь хезаш волахь, короче, Ткъа совет Ӏедал долу хан гойтуш кино ю, может, цу хенахь яьккхина хила мега, суна хӀинца чӀогӀа сан слабо дагайогӀу иза. Суна дагадогӀург хӀун ду цу кинохь, цхьа стаг ву начальнико балха оьцуш. ТӀаккха иза начальнико, короче, на лояльность проверять веш ву иза, да, ша бохург дийр ду дац хьожуш, хьа а оьций, пушка хьа а оьций, дӀа а верзий, пароли, короче, шен пушка юза а юзий, шеран крестик, ну, пушка юза а юзий, цуьнга дӀакховдайо цо, данк, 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 олий, короче, содержимое дӀаболу иза пушки чуьра дац. Иштта, короче, цу, по сути, шен лай веш ву цо, дац, хи ша аьлларг дийр долуш цо, и чудота, иза дӀа а мер долуш, дац. Иштта иза эмкалниг вайна, иштта дӀамийлош хиллий те олий хета суна, дац, хир дагадогӀий, ара, Ӏуьнкарам хӀиттийна вай, дац, шайн божокан вай. Ӏуьнкар хӀиттийна. ТӀаккха и уже дӀа а мийлош, дац, цхьа и процессах тера хета ша дерг хьал. Добровольно дӀа а оьхуш, и муьйлуш бу-кх вайнаш цига дӀа а оьхуш. Кхузахь лартӀа волу саг мер доций ма хаьа суна иза. Дика ду, Ӏункарам хӀиттийнера аша тхо. Чешмал дезал боху санна. Вообще нонсенс вай вот. Маршалла, маршалла шу. Хезий со нормально? Хеза шу, маршалла. Полностью же, безоговорочно. Короче, ду, чиш, полностью доверять пистан, бо, веш бо, ду, и вот медицина боюсь, и принимать делаю, ну, в принципе, бахта, и медицина бо, как Ала, шайн хӀуманаш, шайн цхьа дарбанаш ца лелош Ӏийнар ма бац уьш, шайн цига яма яц, гӀум, чиш, аьмгилш, шайн хӀуманаш яц. Шайн хӀума яма яц, шайн йолуш мел ар ю. Массарна рекламировать еш, бу и нах вай. Шу мо чохь охьахевшина шайн кефирский цхьа хӀумаш дуьйцуш Ӏаш дара. ХӀокхара Аллахьа петухиш. Шу дай а нах ца карош, гӀортта кӀелбисна уьш. Могуш йолуш ма яц? Ма дац. Имел ду, могуш йолуш ма яц? Кегийчаьргахь доьналла ма дац. Имел ду ас. 56 лет шо ду сан тахана. Уьш байа а царна тӀаьхьаваьлла лела, соьгахь могуш йолу яц, со болчаьргахь яц. Я хьайн тӀера хача яьккхина, 56 шо ма кхаьччи, хьайн тӀера хача яьккхина, хьайн мостагӀчун хӀума дан таг хила яларо. Таггам ца Леона 56 шо кхаьччи. Вай почти цхьана хенахь ду тӀаккха. Вай сикан юха хьатӀе шу дара хи вай, я. Рахь веда лела де ду, тхо дац кхуьуш йора. Валид, ма бай аьлла, приказ делла ма. Вай, язош вара со, ма бай, Ӏарашал язош, аркхваьсих ца вуьту, язъя ца вуьту, вистхила, мети-вети ца вуьту вара. Аса шу цхьа проблема шайн нохчи, цхьа хӀума проблема ю шу, Аллахе петухи ши хӀу проблема ю хьовсиш? Вообще, хи цхьа проблема яц. Могушалла сан юхьанца, 62 года ду, 63 кхочуш ду хьуна. Жима а вара хьо сол, хьан вон къовса? И дагӀа одноразовый, Аллахе котамаш лохуш бу уьш. Это дов, ицци хиънаг ма вара иштта котам лохуш. Ну, Турци хиънаг. Ламанхо чат чу кхоьссина хьуна аса и сурт. Баркалла, хьажа. Шен шмериш лоьхуш, ну, шмериш хир яц те бохуш. Шу цхьа тамашийна шайн нохчийн хӀумаш проблема шу. Аллахе котамаша, шайн нохчийн хӀума деза бохуш берш, байа нах ца карош, кӀелйиснакх Аллахе петухеш. Кегийчаьрга доьналла дац, вайга доьналла ма дай, могушалла яккха. Хьайн тӀера хача яьккхина, хьайн мостагӀчун хӀума аьлла таг хила елара хьо. 56 шарахь кхин таг-м ца хилар вех. Цхьаъ таг ца елира шух, ас юха тӀаккха бо, юха эр а ду, цхьаъ таг ца елира шух. Иштта ялха а велха, шайн пайхамар педофил санна лела езар ю шу всю жизнь. Аллах реза хуьлда сан подкрепитель, иман, ихлас, ихван, Иван. И вилхаш дика ма ду иштта. Аз иза группа чу, Дела, къамел хӀумаш хуьйцуш хачанаш ву, Аллах котамаш. Вистам со цхьана цара атта хуьлуьйтуш вац, и Минкаил волчу тхан боьршам ца елли царна юкъахь. Язъя а даш ца вуьту, дедах бехдараш, котамаш. Эбрах хӀотте, эбрах дауса. Ас хуьлуьйтуш мел шаш ваьлла, къамел хӀумаш. Цхьа яйтина свобода. Маршалла ду массаьрга, де дика хуьлда шу. Маршалла. Могушаллаш ма яц, кегийчаьргахь доьналла а ма дац. Имел ду ас. 56 лет шо ду сан тахана, уьш байа а царна тӀаьхьаваьлла лела а, соьгахь могушалла яц, со санна болчаьргахь а яц. Могушаллаш ма яц, кегийчаьргахь доьналла а ма дац. Имел ду ас. 56 лет шо ду сан тахана, уьш байа а царна тӀаьхьаваьлла лела а, соьгахь могушалла яц, со санна болчаьргахь а яц. Могушаллаш ма яц, кегийчаьргахь доьналла а ма дац. ЦӀена бакъ ву-кх, цхьаъ таг яц шу. ЦӀена бакъ ву-кх, цхьаъ таг яц шу. Нийса боху нах ша. ХӀара хӀун бойуш ву, я не пойму, хьан бойуш ву? Европе шу шайн маьршо еш. Байъан байъа лаьара кхунна, просто доьналла дац. Шегахь могушалла яц бо, кегийчаьргахь доьналла дац бо. Будулайкаш буй цо вуьйцуш? Бу, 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 лохуш бу, усиленно, Ибрахим, одноразовый котамаш лохуш, Аллахе, одноразовый котамаш кхачалча тера ду. Цхьанний гуреш болчо ца лаьа, ца лаьа, цхьанний гуреш болчо. Халиф, Европе а ву и? Дера бу-кх чу чохь мел бешшан. Халиф, могушалла хӀунда оьцу цо, и холодным оружием латвал, и копьё, и щит, и Къамбел нах и дуьйцуш хьойшан Ӏаш, кегийчеран коьртачохь хуур ю тесла, а? Представь, полвека прожил, вообще ша хӀун дан ехаш ю ца хууш. Котам. А кегийчеран коьртачохь хуур ю. Опилкаш хир ю, скорее всего, нохчий хир вац, это более лёгкое объяснение. Хила мега, но скорее всего нет. О, на украинский манер. Тенденция ю цигахь. Процентов 90 и хӀума шуьйцуш берш, это не чеченоговорящие суьйли. Потом просто мы не знаем, там нохчийн мотт буьйцу дела вай тилла. На нас как бы мотт дукха нахана ца хаьа, хала а бу, и так буьйцуш автоматически вай цхьа свои записывать ву. А они просто мигранты, как мы вот среди европейцев живём. Вай бераш, вай бери, бераш, море. И санна вай юкъе Ӏаш мигранташ бу уьш. Им очень это нужно, вот, и дин дац, и шаьш дезаш бац, на, метте хьокхуш а дац цаьрга, но вайна навязывать деш, вай через него. Эха дай, Ӏовдал даккхий царна цхьа дика поддержка. Иначе мы как бы это, вернёмся на свои рельсы, и очень трудно будет среди нас мутить воду, управлять нами, авторитет среди нас завоёвывать. Так хала хир ду царна, цундела это, и тасбихь бу. Для контроля. Просто и дебилаш хьанах ца кхета, хьанах, вай цхьа паччахьалла кхиийна, вай маьрша а ду. Оха Европехь муха Ӏаш бу уьш иштта? Беженцы там кхин хьа а боху, суьйли, кхоьсша, любой ерг нохчийн цӀарах. Иштта вай цхьа гӀарчӀ Цхьа паччахьалкхе хилла вай, когаш тӀе хӀоьттина дӀахӀиттича, цигахь а маьрша дахар хир ма дуй царна, хоть уьш суьйли балахь, муьлш а балахь. Вот цунах ца кхета уьш просто. Ты настолько не любишь нохчий, чеченцев, что ты хьайн вон хилла, царна вон хилла. На это даже согласишься. ИбрахӀим, и накъост ша волчу пачхьалкхехь Ӏедале дӀавеллачарна ваьлла ма ву ша лакхахь лекха. Это открытый незавуалированный призыв ю. Кхаьрга дӀадийча, хӀорш кхеташ ма бац, хӀинца кхузахь он думает, он будет просто сидеть где-то в своей норке и призыв еш. Иштта безболезненно, да? Оцунна даже хьекъал ма дац. Цхьанна дац, ма дийца, ма де къамелаш ца боху цуьнан чохь цхьанна. Ялх-ворхӀ котам чу хиъна до, бухахь шортта хилла ладоьгӀуш нах бу, Ӏаш юкъа кхета. Цхьаммо ца бо, ма де къамелаш, хьо мичахь ву, дика делла ваша хьо. Хьо цигара едда еана ма ю хьо, со юьйш ю, со насиловать еш ю аьлла, едда хьаеана ма ю хьо кхуза ца бо цхьаммо. Может, хочет Приору заполучить бесплатно, цӀа а вахана. Ну, иза ма дера дийца, мича Ӏуьргечуьра хьалуьйш ву а ма ца хаьа. Даже кхуза Европера Ӏуьргечуьра валлахь, оха кхузахь масане уьш полностью заполонить дина меттиг, дӀа а лешаш, цигахь шайн полностью зӀе йолуш санна. На самом деле, и человеческий жизнь оццул обесценить еш ягар идеология ма ю. Оцу идеологи юкъахь ма дай, малейшее слово за слово ве веза, корта баккха беза, хӀунех дина, минех дина, до того пайда боцуш даьккхина гӀуллакх. Бехк вай бу цаьрга дуьйцуш долу. Вай бехк бу. Это, 100, 200, 1000 заявление яза. Борш бо, цӀоган мира а аьрца тасуьйту кхета. Вай бехк бу нисса дуьйцу, вай дуьйцуьйту дера дийца цаьрга. Вайна ца дуьйцуьйту, Халиф. На расстоянии через интернет болтать, не мешки ворочать. Вайна ца дуьйцуьйту. Ас даппа массо канал тӀехь го, телевизор чохь го, цхьа 100 штук, 1000 штук, ралахи котам осити, йис дахар йолуш яц уьш. Цхьа демонстративно котам цицкал чуьра артасита, уьш цхьаъ шаьш ду дац хьа дахар дац ка цицкаш. Им гӀа вайн. Им однозначно дан дезаш ду царна. Кхузахь коллективное обращение, коллективное действие чӀогӀа йоккха значение играет. Шу. Вайн цхьа 1000, 2000, 3000, а лучше 10 000, шайн цӀераш йолуш, подписчик йолуш. Цхьа сообщество елахь, которое сразу же вот так обращается со всеми этими. По всем таким вещам, тӀаккха вай ладугӀур дара, тӀаккха вай цхьа. Цундела баха Халифу, что нас нету, поэтому они болтают это. А в одиночку цхьа хӀума яздича, Ӏедало иштта особо тергал дийр дац. Адвокат лаьцна, можешь вот так его муруьвить. ТӀаккха цунна цхьа за болтовню чов хир ву. ХӀинца и яц и видео юй а? Чу тесина иза английский маттехь вариант хилла. Цхьа хӀума тӀе а ца тухуш, цӀе а ца деш, цхьа кега а ца деш, точно перевод дина английский матте. Оьшура видео. Вот, и дара кхолх. Халиф. Ца, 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 ца. Ехи, длинное видео. Ехи. Яц, я не успел, со нис чувал, со сообщение, я вообще арти сацаса. Со прям урок, я хи ашош, ты не сюлеца. Ну, мел ю, минут ю, 2 минут ю, 3 минут ю, 5 минут ю. Ну, около минуты там, минут, ма. Хьакхосса текст язйо, дӀаязйо, текст язйо, дӀатосса, пусть Ибрахим подкинет. Всё, всё, хӀинца цӀарбура, цхьа приземлить, всё. Только точно перевод хила еза. Мухаджирш, муджахидаш буй? Вообще, ой, хьазба. Комнатный, парниковый. Аллах, могушалла ца ло. Не, представь, иштта ву Абу Халид. Я опубликовал статью чёткую в Фейсбуке про то, как украинский журналист расследовал связь ИГИЛа с руснёй. Сан юкъа кхоссавелла, цу юкъахь комментарий ю цу бухахь йолуш. Буьйха баглия волавелла, короче, Хусейнан, суна. Юха связи ваьлла со цуьнца, связи ваьлла, къамел деш. Ас боху, хьо террористические движения иштта. ХӀан-хӀа, иштта ма ала, Ӏеламчу наха. Цхьаболу Ӏеламчу наха нийса бу ма боху уьш, боху. Ва ас боху, хьо и нийса дуй хуушехь, хьо цхьанна шу кефирский Швеция ваха а хиъна, хьо муха Ӏаш ву цига? Могушаллаш ма яц вай, боху. Ма чӀогӀа универсальный отмазка. Это, ас хьуна коляска кеччо, на подрыв ваха полностью, сайн счётах. Лама клоун ши, нахуй. Я ца хетца. Видите, он сидит, других подстрекает, хӀунда ИГИЛ нийса ю шуна, бакъ ю шуна, цхьаболу Ӏеламчу наха нийса ю боху, туда-сюда. Прямой хьа ца олу цо, нийса ю, давай вперёд, бохуш дац. Уже, как бы опасно это напрямую говорить. И представь, вот этот с этим Абу Маликом 10 лет, мел боккха болх бина цара, как минимум 10 лет, только в Европе, а? Дукхах цара дебилизировать вина шайна. Вот зелла чу гӀолли хуй иза. Это, я говорю, цхьа штук 20 молла вуй, цара бина-кх и берриг болх по Европе. Уьш ца совцуш. Штук 20 вот этот суьйли молла устроили нам вот это, ИГИЛ. Цац по городу, по европейскому крупному городу охующим. Распределить ца дина, шайн вовшах связи. Ну, цара йиш яц, надо его перефразировать. О ислам, нечестивы твои богословы, каждый хочет быть праведным, сидя в шариатской Швеции. ХӀинца го, от Закариевс точно и сан призыв еш момент чу, тоже Будулак, шара Абу Халида, ша Будулак хьагула вин, хӀунда аьлла низам 2002 дуй вай, хӀунда аьлла дуй бохуш. Уьш возглавить беш, багӀерчу. Вукхара ца бойтуш еш, вукхара багӀерчу. И тоже сидит и призывает, короче, оха кхузахь политикаца долу гӀуллакх оха чекхдоккхур ду шуна. А хӀара нах кхузахь уьш дукха а бац цхьа. Масийтта стаг ву, шу кхузахь эзаршкахь ду. Аша, короче, и болх бе, тхо иштта старый ду, шуьгахь уже могушаллаш яц, а шуьгахь доьналла дац, дӀаара а довлий, иштта бе бац. Могушалла мичахь те, тантра, цӀахь тӀом беш охьайиллина те могушалла? ТӀом деш къахьоьгуш охьайиллина могушалла мичахь? Я харчаш дукхаийна, кефирский харчаш дукхаийна, дӀаяьлла те? Ожирение, лишний вес ма яц те? ХӀара операци ма йоллий цхьа, чересчур цхьа лишний вес йолуш, ожирение хуьлучарна бесплатно. Мессенджерш чу даа ваьча еш, И ИГИЛ дӀаяржош, сидячий болх бина цо дукха, поэтому здоровье подорвал себе ради Аллаха. Нохча ИГИЛ. Буьйр дӀакъовлуш цуьнан керчан меттиг ю. Кебаб шу, Хьажал? Хьажал? Декки мах, короче. Всё ушло на это. Вистхила декки маш. Кебаб шу, кебаб шу, онлайн тӀом бина дукха кефирский интернет чохь. Кефирский пачхьалкхе ваха хиъна, турецкий кебаб шу, хьалал кебаб шу. Цхьа могушалла хӀаллакйина цо. Да, да. Кишка чохь кебаб раз ял. Дийна йолуш а да проглотить я гӀуьттина. Тассе лисина цунах. Ши тайпана жир дӀахӀоьттина, цхьаъ висира ю, важа упрямый жир ю. И доккха тӀингар ду. И вот как он от этого избавится сейчас? Ради Аллаха всё было. Ну, цундела ма бала аса примерно цхьана коляски чу а хиъна, цхьана чу хьаьжча мел дукха осколкаш яра оцу жирах. Не, я, жир дика йога ма йоги, цундела иштта термобарический эффект ю дика. Взрыв будет многократно усилен. Оцу суй шайла бича дӀайистхуьлан, шайла дог йихкина, вуьйр хьо, со дог дайта. Маршал ду шуьга, Тесла, подставить свинью бохуш йолу понятие хьан мичара яла дагадогӀу? Подложить, вернее, правильно сказать. Подложить. Подложить свинью. Не знаю, но это ма хир ю, наверное, такое действие. Ага, дуьйцу хьуна. Короче, шайн цхьа крепость хӀума хьа ца яккхо хан яц, хӀинца, допустим, шпуй, норман шпуй, уьш Англин тӀелетча цара чӀогӀа лелийна и тактика. Крепость хӀума шайга хьа ца яккхучу хенахь, подкоп йой иза крепостан кӀел, чу хьакхарчий лохкий, уьш дӀа а олий, ягош хилла, и хьакхарчий дац, и церан и чӀогӀа йогуш хилла, и хӀунда аьлча и жирная хӀума яй, и йогуш цо, короче, и цо йохо, и крепость, и стенаш лелхуьйтуш хилла. Типа фундамент таким давлением, как бы, стенку, да, короче. Да, да, и чё, замуровать его, и чё, замуровать его, и хьакхарчий ша цӀе тосу, и чё, замуровать его, короче, от этого тепла и давления свой, охвали, короче, и крепостная стена, его хаю, и хьалочу лоца крепость. Вот это хезна, когда-то я тоже слышал, забыл, это действительно. Хезаш вац, вац. Хезаш ву, хезаш ву. Ладно, хезаш ву. И видео яц, и перевод я хезош, и видео, тӀехӀоттийча, кхин цхьа видео яр, чӀогӀа прикол хир яр цунах, и высмеивать еш ма, и тачки подождите. О, бая, байна, бауш ду, баур бу бохуш, ана вас вархно, хабар дуьйцуш, и видео, чӀогӀа дика лециг на пару йоьдуш цунций. Все ихни. Массо церан байар дуй, иза вовшах а тоьхна. Цхьа боккха байар царна. Большой байар. И назвать видео «Большой байар от бумажных игилоидов Европы». Би, да, ши байт ю, будулацкий байар, ну. Большой байар обязательно. Кино. Кино яц, про Брюс Ли, «Большой босс» ял. И санна иштта «Большой байос». А логотип я еза царна, тя. Вот, и суна дагадеара, иштта в углу экрана, иштта и запрещённый знак, и красный круг, и косая вот эта полоска. И иштта ма бай аьлла, короче. Ма бай. От канала ма бай. Ибрахим, дагайогӀий? Алло, йина цхьа канал яра YouTube чохь. Вер цунна цӀе. Хилийта, дальше. Мухлес сунна бохуш, мухлес сунна бохуш. Яри, цу чохь цхьа черепаха, яри, ваххабистов уьдуш, короче. Да ну вас нафиг бохуш. Дуьне ван тесна ба. Цу кӀелара ала. ТӀаьхьабаьлла массо а Багдади, Тузики. Уьш массо а тӀаьхьабаьлла вара черепаха. И черепахи букъ тӀехь хилар, и мичара даьлла те? Ну, потому что она такая плоская, хорошо плавает, у неё жёсткий панцирь, так сразу же он её навивает. Подходящий хӀума ю-кх и цу хӀума. А как бы панцирь это и есть земля, да? Вот он, почва. Да, да, да. Ну, иногда слонов на это, на черепаху. Зачем-то кто-то апгрейд сделал, потом Бухари санна. Тут и диъ слон ду, так, оцу диъ слон тӀехь ду уже латта. Потому что иначе не объясняется, почему этот, черепахи корта болчу дӀакхочур ма дарий вай, дӀадахча иштта. Так кто-то решил, что раз мы не можем до черепахи этих конечностей добраться, значит, мы на черепахе, но там ещё слоны, и на слонах уже плоская земля. Не, слоны, хьуна бакъдерг деза, это действительно более там в воздухе санна ма хуьлу иза, как бы кто-то, видимо, там понимал уже, что мы на весу. Апдейт. Малхана иштта меттиг юьйцу, чтобы как-то куда-то уйти. А на черепахе ему в море нужно нырнуть или в океан. А на слонах уже там, не знаю, трон Аллаха кӀел бахий, иштта меттиг ю-кх цуьнан маневр. Цхьанна матричный теория ма яра цигахь. Только он это объяснял как цхьана пещери чохь тӀе цӀе латича хьалха йолу тень юй, например, реальность хӀара ю, а дӀогара тень, как бы, это уже проецирование, как бы. Степан взял, всё поломал, шайн дӀадеша аьлла долу аят дӀа ца доьшуш. Миллион аьлча, теша йолу церан аьлча, воьлуш вара иза, дӀавала хьайн хӀун аьлла, эфирский къамел ца деш боху. Слава, хезаш вац микрофон. А, со хӀинца къамел деш вац, ИбрахӀим. Чу кхоьссина йолу цунах дерг ала, цхьа доцца. А, цхьа 56 лет ду сан бохург юй-те? Ага, цхьа новые нужны нам головы бохуш, я со цхьа кехат типа. Собаре, ас йина объявление юй-те? И хӀун ю? Юьйца, юьйца объявление. А, объявление ас йина. ХӀинца кто мне напишет, это потом ас йийр ю, собрание йийр ю. Пусть напишет мне. ХӀара дара аьлла бахара, суна хеза дац. Читать мы не любим, так сказать, особенно большой текст пролистывать не смотрим. Да, как бы фильтр ю, автоматически, кто вот такой текст даже читать не хочет, то он автоматически смысл ма яц, цо хӀума язур яц, цо гӀуллакхна тӀехь къахьоьгур дац. То есть это некий первичный. Всё, понял, понял. Да, праздное любопытствующий будешь отсеивать беш автоматически. Я сейчас в Ингушетии, здесь. ХӀокхуза гой, 1667. Из плодов фиников, пальм и виноградников вы получаете опьяняющий напиток и добрый удел. Воистину в этом знамение для людей размышляющих. Боккъала ойла еш верг вуй, представь, хьо иштта яхьа воккхуш. Боккъала хьо ойла еш валахь, чӀогӀа йоккха знамение, чӀогӀа доккха маьӀна долуш иштта хӀума ду хьуна. А потом вдруг это отменяется. Могушалла ду машага дидик дайла. ИбрахӀим, оккхуза цхьана агӀор программа хоцам ца хоьцина, сразу микрофон леттарах чу яхьаваьлча. Хьалха обычно цхьа ши минот хан ялар хаза ца хезаш. ХӀунда сразу чё-то сработать диккху. Делахь хиъна хӀара тӀехь дан а ца деш, хӀума ца дитта. ХӀара вай хьан йиллича хила йолуш. Марша бохийла, Айтол, могушалла муха ю? ЧӀогӀа дика ю, Дала бу хастам, хене хьаьжча, чӀогӀа дика ю. Дела реза хила. ИбрахӀим, кхин сийсара я кхин бан боццуш кхин вистхилар нисделира хьо араваьлча, со аравелира юха уже связь бакъдерг дича, дика яцара сан. Вайшимма цхьа дика нормально, иштта цхьа спокойно. Дика дӀайоьдуш вара ван, дика дӀайоьдуш. Оццу нормально дӀадеша, бохуш лаьттача, уже цунна сов еллера уже бубнить деш, цкъа хӀара доьшуш бохуш. И дӀа ца вайлуш, хьо ваьций со, Айтол? Конечно, дела, дукха вай дуьйцург, амма дуй вай. Ну, тӀаккха ховцалаг вац, аз уже дукха хан ю али, дӀа цу тӀе а дали, дӀадала аз. Ну, всё равно хьажа, муха ду, даже бусулба Ӏедалехь дукха, хӀора ден хьоьга хьуна юхаерчо цхьаъ нийса даш децахь, хьаяккхахьа аса ховцалаг вац аьлла, саца мега дац ала, хӀора ден ала деза бах цуьнга, дуй хьан. Дала ма товш дац, я сигаьрка уш хилийра, я молуш хилийра. И цхьа момент хилла-кх раз Ӏале, Дала. Суна хилла-кх, например, иштта задевать долуш Ӏале, яра ма пал бу яра. Иштта гена ваьлла техьа со али, дуй, вначале ты слушаешь, и, ну, каждый раз а мер кӀел доьттуш хилча, важно, дера дош ма дац, со стороны дикох ма го яра али. Ховцалакх, ховцвала воллакх саг. Иштта цхьана агӀор ховцалаг вецар те, аза аьлла даш ма дуй вай. Кху чуьра сразу дӀа эр тесси, юха багле. Юха специально дехьа короче, да? Цу чохь мукъана ю, цу чу хьавеа, цу чу хьавеа, цу чуьра ваьхьа, цу чуьра эр ласти. Просто хӀара юьйцург дац, и ма дуй, дӀахазийта дезаш дерг. Вот. Отменённый, хьо иштта теша цара аьлла, дӀаваьлла, хьо цхьа хӀун аьлла, мин аьлла бохуш ма ву иза. Типа вешан а вац. Да, хӀара 1667. И дӀадеша тайш, цхьа жим, и болтать дан лууш ма ву, и милор. Степан. Юха шен болтологи цхьана пайда агӀо ерзийта, цунна дӀадеша тайш ву. Спецбоя. Да, да. Да. Дира цо кхин, просто кхин между собойчик дара. Чуваьлла ца гинера суна. Сан О, ден тӀе оьцучун бацурш. Ашат бала, иштта хӀуманаш ма ду. Потихоньку бух кечъеш бу. Это беспорядкаш кхидерг хилийта. Питтумтас хала ма дац и. Дера дац, вайн хӀокху акхарошна юкъахь вообще проблема. ХӀорш яккхий дебилаш ма ю. Цхьа любой цхьа кхо-биъ чо а ваьлла, хьаеана цхьа петух яц, йовлакх тиллина, халат йоьцуш. Аллаху ва пайхамар ву хӀара боху шуна аьлча, кхара любой бийца велар бу шайн ницкъ кхачахь. ЖовхӀаран дан йовсаршка герз дӀадаккха дезар ду. ХӀорш герзан уллуьйту нах яц хӀорш. Элира цо. Делахь хьуна цхьаъ, может быть, муха хир дара ца хаьа иза, но Жовхар дийна виснехь иштта хир дацара аьлла кхета суна, дуй. Цундела новкъа волун дела дӀавеккхира цара. Юха вайна юкъе шариӀат. ДӀаваьккхича дӀа ца доладелира качелеш. Хилира дера, дара-кх аз. ХӀунца хьаьжча го-кх аз, гойн. Вай яра оцу охьа хевшина юха а уьш Ӏехошчарна, хӀунда ца го ца. Гам гора царна, цара ца даккха, специально лелош ду-кх цара тахана. Озза хьал цига дӀахӀотта юха а. Делахь баккъал паргӀат болу там бен. Аба, и дан хӀун ду хаьий? ХӀокху дебилаш понятие ма яц, хӀинца и хӀокхара бохуш долу, шарипат, бурикъат, цхьа бусалба вай, бусалба ма дуй бохуш. Вай в опасности, короче, цига Россия, иза дӀахӀоттина Ӏахьеш бац, шу кефираш ду. Шу дай, и тӀаккха и вай хьадала дезаш долу рицкъ дац, и компенсация, олий, бо истори ма ю, метта, къа дукха рицкъ ма деза цигахь вай хӀума юхадерза. И ахча юха ца дала дац, цара гезаре яц, цара Аллахье котамаш, кхарна иза кусокаш кхуьуш Ӏаш ма буй уьш. Это, тахана любойнаг дӀахьажа, шарипат дуьйцуш ерг. Массанхьа квартираш ю кхеран, гражданствош, кехаташ ду кхеран, хета, тоьлларг машен гӀо, цхьана хӀуманна сагатдеш яц, цхьана меттехь балха а яц ублюдкаш, хета, цхьана меттехь. И главное, мел цхьа дешёво купить ца дина, 2 миллиона кхин бахьана доцуш, эцу ахчанах эцел хӀуманаш ю кховш. Къам духку, представь, 2 миллион доллар къам духкучо хӀун дийр дац? Дела ду, просто представь, оцу хенахь гӀаскхаш цара просто подарок хьол Африке, миччахьа а дӀа чу тухуш ахча ду тахана, эцна. Аба, цу къомо волчо дийр ду аьлла ца хета суна, шен къам дац. Долларах, ца, 200 миллион долларах къам духкур ма дац. Мел пайда боцуш, просто къамел ца хезнехь, как бы не доказано, ца хаьа точно боху дара. Къамел чохь дуьйцуш не додали, хӀун ю ала, Далла юьйцург. Кхин мах бац-кх церан. Шайн мах хадийна-кх цара шаьш. Цуьнан ште, ште, ште бохуш. ХӀун бара бохуш, къамел дира-кх хьуна, газ къам духкуш ерг яц, цунна 500 дахьийтинехь хӀума ала йиш ма яцара церан. ХӀунда аьлча, аьлла ша хӀинца, короче, нохчаш дӀаэр ю, хӀун котам ю аьлча, иццехь тӀог дӀасатуй ма яра цо. Цундела, короче, шиъ ах аьлла, цхьаъ ах дахьийтинехь, цхьаъ дахьийтинехь, дахьийтина хета. ДӀаэлла, короче, дӀаэлла туьйра ю шуна, шу нах яц. Юха цхьа реза йоцу кепаш хӀиттош, связи йовла а гӀиттина. Иза а хьасталуш муха боху, а? Ша реза вац а ца боху, таг йоцу. Ве, а верза вай, цхьа къамел ца динера ца боху. Казбек, ты чё, недовольный? Казбека ты точно, вогӀуьйту, цӀе цӀоган кара бира, тхо хьажин, Казбека ты, цхьа юьстахула. Шух, ну, Казбек недовольный был. Арам недовольный ма вац. Это хӀокхуьнга гулхо эр ма ду, дӀаелла цигара и гота ма вай хӀокхуьнга. 500 дӀадала, дӀаяьккхина шу кхуьйсина ас аьлча, ма дац и кхер ду. Даьлла, даьлла, даьлла. Просто де ша реза вац аьлла ца ваьккха цу. И хӀу, ара хӀу ю а, базар, вай дийцан чу даьча, яхка ма ца аьлла, котам ца боху цо цуьнга, хета. Ара вай де дийцан, короче, тхо къамел юха доху. Обстановка муха хила хир ду? Халид, иштта по обстановке, иштта примерно представить дича. Ермим, хьан ма ца дайтина? Муха ца дайтина? Иштта, веза, Аба, представь де, хӀинца вай ши кхуза Европе Ӏаш ву. Вай ши гӀазкхашна цхьа барт бина, короче, цхьа 2 миллион, ах миллион доллар ахча дац, и дийцина уже чекхдаьлла. Вай ши, короче, вогӀуьйту таг вац, я Ӏадат, хьан ши тӀер ма гӀерта. Иза хьаваийтина цхьа Ивано. Вай ши тӀекхоччохь вуй, кхета, миччан тӀекхача йиш ю, ну, просто нуьцкъа болуш ву кхетар, властя. И юха а, сабур дел, муха ца дайтина? Ас тӀулг гича телефон. Тог, короче, там, на ровном месте. Миллион, миллион полтора доллара. Хосток, да, вара сиша. Аба, вай ши кхоьснаг вацар, цундела шегара тӀеделла далар аьлла хьол тӀотар вара кхунна, накъост вац. ЧӀогӀа мара доккхур дара. Представь, да, просто хьо. А хӀокху хьокхуьнан ала йиш хӀунда яц, а? Къам духкуш кхоьссина ма ву яра. ТӀаккха кхунах эхь дац. И ю цигахь проблема. ХӀокхунна йиш яц цуьнга вогӀун, цунна уккалш тӀархийш дан, хьо? И соьла тӀе, соьла кӀел волуьйтуш, хьалавоккхуш, юха уккалш тӀату, юха соьла кӀел вулуш. Хьо нохчи кхосса гӀерташ, ублюдок, хьо ма яр йолу бохуш, да? Цец ваккха йиш ма яц кхунна. Даже къамел дан йиш яц. Къам духкуш ма ю хӀара котам. Это, вуьшта нохчаша маца дитина шайн рицкъ гӀазкхичунна. Цхьана меттехь хӀумма ца дитина, охьатоьлуьйтуш дара-кх цаьрга, миччанхьа тӀехь буй ди. И царна хаа ма хаьа. Халиф, Халиф, на секунду, подожди. Ибрахим, ас дӀакхоьссина и перевод ди. Ибрахим, хьо кхаьчна вуй? Всё, всё, Аллах реза. Нет, цхьа хӀума дагадеана со. Ты знаешь, почему вот в Лондоне вот это Закаев пошёл и на контакт, короче, Березовскому? То есть отыскал его и как-то там начал с ним контачить. Догадываешься? Суна-м хаьа, суна-м хаьа. Удуган кхо хӀума кхоьссина, тӀаьхьара хӀума а кхоьссина, тӀетаьӀнарг Удуган ма вуй. ТӀаккха шена мел хӀу кхочур ю, короче, кхидӀа болх бича, связи аьлла-кх. А теперь интересно, Удуговин, что цо хӀума кхоьссиний, и къамел дуй, это же только потом уже, в 2010, 11, гучуяьлла запись ма ю. Не, то есть Закаевн хууш ма ду уже по факту, цо цара хӀума Собар дела, собар. И ю цигахь важный. То есть Закаев, Стопроцентно хаьа цунна. Закаев либо от, мила цо вуьйцург, Махачев вуй, либо от него, либо от самого Удугова, Самого, узнал. Самого. ХӀунда аьлча шаьшин позывной йолуш уже болх беш ма ву Тесла. От самого Удугова он знает. Узнал, что Березовский ахча ло, он этот денежный мешок, и его можно на лимончик, Вай Тесла гражданина кхойрош дӀа а оьхуш, дӀа а оьхуш, хӀара Удугов, Закаев, цхьанний Москва цаьрца хойшана суьрташ ма ду вай. Хета цу Березовский цаьрца, хӀара Удугов ший цхьанний тӀехь волуш. ХӀета и копейкаш хьайоьхуш цига, дӀалеш царна, кӀега мотт хьоьхуш дуьйцуш тамехь дац. Цига дӀа а оьхуш ма Асланца баха ма бу, хӀара кхаьпнаш шега а ца хуьйцуш, дӀа а оьхуш. Представь, де, охьа а хуьйшуш, телевидениен ша аьлла хӀума а доцуш, махка от государства интервьюш луш ма лела проститут, да, Закаев. Аслан, хьан ма бо Масхадов шен запись тӀехь. Шена хууш ду. Мы должны гордиться, что наши муджахиды вошли в Дагестан, бохуш. Къамелаш ма дина петухо. Тесла, а хӀун дуьйцу? Полностью в курсе ву-кх. Сколько кому кто даёт. Канал полный поток шен юкъа, юкъа Закаев бохуш. Цкъа хьадийцина, Муса, верси кхиэг дац, интересно. Вообще кхин верси, вообще хила йиш яц цигахь. Поглубже, дац. Абак, кхин вообще цхьа верси яц, кхин цхьанний дах суьрташ гойту кха суна хӀинца. Халиф, слово де чекхвалит. И теперь совершенно становится понятно, почему и Удуговский ши миньон вуй, и Абу Хьамза, и Шаушенко Побеги, важа мила вара, и Мубахале бохуш цунна. Вообще, почему они постоянно на Закаева, как джалиш санна, нападают? То есть Удугов считает, что Березовский — это его ассет, и это он сказал. Кормушка, хьалха, охьа ма хета. Да, Халиф, а мысль сбивать всё. Ши ассет, то есть это он поделился информацией и, короче, возможно, даже познакомил его, на него выйти дейтон, на Березовского, возможно. И он как бы считает, само Березовский, ахча далийтинарг хьуна, короче, так, что ты вышел из-под нашего это уговора, бохуш. И Амир Муджахедович, он вообще, он тихо, и объясняться, да, становится совершенно понятно, почему они эти два его этих, ну, Тесла, Тесла, сен ца кхета хана, вац иза а вуьйчу, Турцехь Ӏаш верг вуй, строитель база Аллаха. И до того тупой вуй, Турцехь йолу диаспора яц, нохчий бац цигахь болу. И ми капля море буй ма гӀац, а Европехь волу халиф волий ма ву вукхарна кураторшна. О, дебилан хаа ца хаьа, ша обесценить ца дини. Это оккха хӀума е ма яц Турцехь, ему меркелла, короче, спектакль ма ер. Люди прекрасно, а до Лондона. Халиф, Халиф, он не от себя действует. Удугов кхобуш волчу нах тера ву. Так он просто выполняет его, это, Распоряжение. Да, да, Удугов хьаяйтан йолу, из брошюра, из яц методичка. Шен лаам болуш ма ваций, там, популярный вуй ша, эзда буй, дукха буй, баций, это по боку, короче. У него Удугов хозяин, он ему говорит: «Делай так». И он делает так, короче. Удугов на этого, на Закаева обиделся. Ты чё это? Это же Березовский, это мой ассет. Это я с него, короче, с ним договаривался, баблос, короче. То есть я тебя на него вывел, а ты взял и меня кинул сейчас, короче. Это нехорошо было. Что на тебя, что вообще, мубахали, ей вай, и так я, ти, у меня. Тут Тесла, охвоже наладить, ну, канал, да? Вожу, Закаев, Закаев — это любитель перехватывать вот эти вещи, короче. То есть он это, вот на этом специализируется. Просто он взял Березовского, перехватил у Удугова. Перехватчик. Да, да, перехватчик. А ты, бля, Тесла, из Лондона аш, специально миску мати ца хуьйцу цо. Нахана юкъа иша бац бохуш. Тесла, диван Закаев специально ца хуьйцу аьлла хетам ша, цхьа миску мати, цхьа диван юкъа цунна 20 шо долуш, Лондона. Ел ма ел, спокойно ма бо. Гениев чу веш Тесла, до хела ше форма уже чу веш айлуш. Заметьте. Не-не, Тесла, со чу а ю цхьа диван на честном слове держаться деш. Дел да, даелч. Аллах мостагӀ. Да чу нормально витер, даел так досу, да ты по почте, да, я, да хел, я, цу, да, я. Тесла, и со чу а ю цхьа на честном слове держаться деш, тахана хан араяьккхийш диван. И даха царна, Закаев адрес дӀайоуьйтур яра цуьнан адрес хаар, делар, диван хийцар, иштта араяьккхийш, вара цара гӀоле хир йогӀун цул. Эш вицвеш, Тесла, сачвала. Эц, таком юа. Эш вицвеш, Баталов Апти ву шун. Уьш бицбар мел бу вайн ламанхо. Дукха ма бу уьш, хьалтекхо би. Мичахь ву те, интересно, иза ма вац цхьа хьахош. Цигахь ву, Британехь ву. Короче, уьш вовши, Закаев вара, иза нуц, короче, информация хезнера суна. Сахих йо, ала мегар ду. Уьш и Березовский, Ламанхо, бехк ма билла. Аш дуьйцуш бехк ма билла, дагадеанча. Тесла, шу хеннара ма ву и долу Америко лелаш верг. Цуьнан связи хӀунда ца волу, хьан мехкан даг вацара? Чеченцы не боевики, не хӀун аьлла. Вокху ву, чеченцы воины. Вокху ма ву. Вокху ву и жим он, так и хьайна хеннара вуй. Вокху вала, Хьусен валлитна, цхьа связи волитар, связи. Ну, Хьусенехь связи иштта вуй, по-моему, хадда яц церан связь. А бакъдерг дийца кийча вац, ху тӀе йожалц, ху ирдин хьокхе сигалара охьадодалц Ӏаш вуй, ху деш вуй. Без понятия. Не, не, Тесла уже прожить ца йина цо шен жизнь, цун даже, цун потомствон угрожать деш. Цхьа а ма дац, цун ша полный дӀа а тарбелла, шен законно Ӏаш доьзал бу цун, цун доьзал тӀе кхочур волуш цхьа а вац. Иза сен са гатдеш, ша дӀавоьдучу хенахь, дап, чу те дӀа хӀунда ца воьду, чу са бӀаьрг буьйдинера са цу кӀанта, бакъдерг дийцалахь. Цхьа конкретно мила ву ца, суна цхьа раз побежаться дина цунна, шадерг дац. Цхьа а совнах хӀума доцуш, нохчий хила ма веза, нохчий вуй. И хӀун екале Ӏаш ву те, ша дӀаволе, ара тотакхаш яц шен заман чохь хила уьш. Эфире а кхойкхуш, хьайоьлла тотакх, ара аша бинарг бушал бохуш, аса дӀа а дийцина, дӀа хӀунда ца воьду те? Сийлахь хир дацара цунна. Иштта къахьегна ма вуй хьо новкъа тӀехь. Но я не знаю, что у него в голове. Ас лично къамел. Дела, са гергал далар цунна цхьана кепара Тесла, аса ма дара хьуна цуьнга. Дела, хьо юьстахваьлла Ӏийча гӀуллакх хир ду мотташ вац со кхунна аьлла. А виций аш цига, а вечи, а встречанаш организовать динарг виций аш, Халиф? Тесла, цуьнан фамилия, цӀе дага йогӀу цхьанний? Ахмадов. Ильяс Ахматов. Ильяс. Ильяс, Ильяс цӀе дага яхара суна. Ильяс цӀе дага яхара суна, фамилия дага ца яхара. Ма хилла подстава, кхетий? Оццул еана дӀавечу, акхо тоьхна, хӀума а ца эш шуьгара. Оха цигахь цаьрца къасторг ду, сийна цӀе ю аьлла, оццул кега. Вай цундела, Абак, цо ша дийца ма дезий шайн гарз муха оьллира, шайн гӀазкхаш такие муха йира, хӀара бусалба дин ю боху, хӀара дерьмо подсунуть, американчик, Европиг букъ муха тота. И бакъдерг дӀадийца дезаш ма вуй ша дӀаволий. Амма вера уже, наверное, там не один киднек. Это цунна тӀаьхьа доьлла хета суна, иццал къа а хьаьга. И хьулдина дӀа мур, хӀоппа, хьавен, да? Цара дог диллинарг дукха цо царал дуй. Не, не, оправданеш яц, вай, вот положение чӀогӀа дерьмо ю, вай къам дӀадолуш ду, это страшная вещь там происходит. Не физически даже, не столько физически, я тоже физически тоже, а вай морально нохчи перестают быть нохчи. Это сам у нас идёт народоубийство. Через эту исламскую бодягу, через русские церкви, лубянскую эту структуру, через все эти вещи, через Ближний Восток, через все это идёт уничтожение чеченского народа. А перед твоим народом цхьа жим ю хьан. Муха бер дара хьан? Долг перед народом эр ду-кх вай. Хилча да ма ду-кх хьан, если ты считаешь себя, цхьа, не знаю, оцу къаман хьо принадлежать деш вара. Хотя бы цхьа жимма, цхьа какое-то движение сделать, хоть какое, хоть словом, хоть чем-то. Хоть соседа просто убедить хотя бы. На каждом висит вот это. Дела, Тесла, хьуна цхьа пайда болуш хилла. Суна-м кхачар бацара хьуна. Последний метте кхача там бара со доцу, ца хуьлу. Уже цхьанне ца езаш, цхьа иштта хехнарг, хьан иштта метте бан со кхача а ца кхочу. Уже цхьаммо ца еза аьлла, маситтаза хьажа а хьажа, йой, охьайиллина хӀума яц. Иццте кхочур вара со. Алиф, иза нормально, хаза адам долу сагана хуьлуш дерг ду. Иштта, хьо санниг вуй, цунна, иштта, унца каждычун вай иштта дог-ойла хилла-кх. Последний хаькх хьуна цхьаъ хилларгий, азий, мел дерг уже даа а дина, Ӏетта а дина. Мин кхин хьа а ца кхача. ХӀинца хиъча а сен хиъна шуна бохуш, хьийзош ду бая, дойур ду шу, шуна сен хиъна. Мичахь шу, шу кортош дӀайогӀур ю боху, представь, нана боху, шаьш тел бийца бац, бийца ба бийца боху, короче, шу ей шу. Кхин а ца Ӏастелича шайга боху, да, кхин а ца Ӏастелича шайга. Дела воккхало, эхь доьачунна-м цкъа а хьан ца нисбелла хьуна шабар. Забарна уллехь ца даьлла-кх цара. Например, Тесла, Удугов, важа яра Закаев, они точно так же дружат, просто на народ они шай-шай ца везаш, контакт хӀума яц, вовшах везаш вац аьлла, сурт хӀитта аьлла хета суна, бакъдерг дийцича, цхьа обезьянник санна положение хета-кх суна. Вай санна, иштта, ля обывателю, вовшах везаш вац, ер дина дуй, важа дина дуй бохуш дийца. А так, суна хаза нехан санна хаза барт болуш, шайн дӀахьош цхьа план юх цара. Хета-кх суна иштта. Аба, са дуьхьа кхетар, хӀун ду хаьий? ХӀара бесплатно маньякаш бац, киллерш. Уьш тӀехь баьхна-кх цара вайн, представь де, вайна юкъара. Шаьш вообще хӀума дан а ца оьшу, дебилаш яц, одноразовый. Уьш взрастить йи-кх цара, представь де, за эти 30 лет. Бакъдерг дуьйцур долу нохчий бесплатно бойур болуш нах бу-кх, гӀазкхаша, прикинь, до я. Двойная такие олу. ХӀинца Россия хьал хӀун ю, СССР йоьхча 90-х годах иштта дуй хьуна. цигахь еш йолу цаьргара копейка хьаяккха, крышевать дан гӀерташ цара лелийна йолу обезьянник алара цара цунах. Оцу сурт хета суна цара лелош дерг хӀинца а. Хета? Люди думают, они враги, а на самом деле они командой работают. Дуй. Сайн спектакль ю, спектакль, цигахь, тем более керирзина ю. Абаки, дело в том, что и цара иштта спектакль еш хилча, вуьшта еш хилча, вай действуешь хийцалуш ма яц от этого. То есть бороться с этим, этот, вот, одинаково. То есть разницы нету, хьайн голову не ломай, цара и дини, важа дини бохуш, смысла никакого нету. Муха хӀинца тахана гон юха а кхин цхьа 10 шо, 5 шо даьлча, Ӏела эцци оццул ховшехь яра, хӀунда ца дира аьлла цхьа дагадогӀу ду-кх, хьажахь, хууш вара, аза а вара, цхьа а действуешь хӀунда ца йира вай аьлла. Вай хӀун действуешь ерг ю хӀинца тахана? Что мы можем сделать, кроме того, что хӀунда цо еш ерг ю, цул совдаьлла, хӀун далаг ду вай тесла? Ну, пока, короче, посмотрим. Вай хӀун далар ду, и тогда, и сейчас вай цхьа хӀума ду, нам нужно избавиться из-под контроля этого культа арабского. Всё. Кхин цхьа вай основное задание яц, потому что всё истекает из этого. Цу хӀуманна тӀе ю массо а замкнуто. Всё, все ведут, все дорожечки, все ниточки ведут к этому. Вайн манипуляциш я совцар бац. Путин дӀаваьлча. Все дороги ведут в Мекку, баря. Да-да, к этому, все ниточки ведут вот к этому чёрному камню. Вай манипуляциш я, нах дӀабовр бац, вай керахь а дац, вай Бен Салман вийш яц, вай тӀулга а дӀабаккхийш яц, вай Путин тӀекхочийла дац, вай КГБ дан хӀума а дац. Цундела яц, на том конце доски нам мы ничего не можем. Это вне нашего контроля. Но зато в нашем контроле хӀокху агӀор, по эту сторону приёмника перестать ихние вот это, и манипуляцию, и от них избавиться. ТӀаккха церан и аьрна хуьлу церан, все эти миллиарды, все эти ГБшные операции, всё это идёт пшик аьлла дӀадолий. Как они не могут, например, литовцев, эстонцев, как они не могут там этих, не знаю, украинцев манипулировать ими через вот этот религиозный инструмент, так же они не смогут и нами. Им придётся что-то другое искать. И никогда у них такого хорошего инструмента уже не будет. Им придётся. Тесла, ма ала миллиарды долларов. А, Бен Салман не миллиарды долларов дац? Не, это полностью. 1500 маьждиг, 1500 маьждиг эрна дина, вала 300 хьожари. Да, да. Как только мы слезем с этого, как только мы слезем с этого, то все эти маьждиг, все эти миллиарды окажутся у них зря. То есть они их расстроили зря. В том дело и у основной проблемы. У нас нету, и кхин проблемаш ю, конечно, хӀора къам ма ю, это дӀайира яц. У живого человека и живого ещё къам, у неё всегда будет проблема. Проблемаш массо а хенахь хир ю. Но вай и основной проблема, вай манипулировать деш, вай уничтожать деш. И дӀайир ю. Вот и дӀа ца яьккхича, манипуляторы найдутся. И не будет ГБшников, будут другие манипуляторы. Цхьа суьйли чу веана нохчийн мотт ховш, ИбрахӀимас къамел деш. Момент яра-кх цига. Вы чё сделаете, вас так мало? Гойн, уьш подписчикашка хьажа, я цара заключение, кхин корта бац церан. Тахана дуккха а бу вай дуьйцуш дерг дуй оцу новкъахь. Просто кху чу а бевлий, шайн вистхила йиш йоцуший, ас цхьа шо хьалха а аьлла ас, бакъдерг дуьйцучу мосхойн кӀезиг хила. Но он стреляет один раз и точно. Это хан тӀе ма кхаьччи, а момент тӀекхаьчча хуур ду шуна, вай ма подписчикаш хилий, церан мел подписчикаш хилий. Вай подписчикаш ма бац и лоьхуш берш. Тахана оцу суьйлича, оцу муха да рассуждать даш. Вы чё, ну хорошо вы там, чё вы сможете сделать, бохуш. Къамел дара-кх цуьнан даш. Иштта хӀума ду яра вай тахана кху чохь. Основной уьш состав, говорим, говорим, а чу веанарг, ладно, арахь шуьга бакъдерг дийцича, овша иштта цхьа пропитанный хӀуманаш ю, чтобы цхьа тема хилийта а, со стороны хазийта а, сразу рубить ца веш иштта цхьа дийцича дика хир дара. На самом деле, вай дӀадуьйцуш дерг ла а дугӀуш, цуьнца реза а болуш дуккха а нах бу шуна. Пхьармат юкъаваьлча, первый раз юкъаваьлча, дукха ховцадала доладелла шуна. Но пока ещё не перевес церан ю, хӀунда аьлча дебилов больше из-за этого. Ну, а ховца сихлакх, а дебилаш кхарна сразу хьуна тӀехь хӀутту бу-кх. Это иштта хуьлуш ма ду. Если кормушка там закроется, валла, шена хаам ца хар, суна хаам ца хар аса, со Ӏеха а вина юкъа вигнийрий. Эцциге эц украинчи пленный бахчара дуьйцучул кхин сов хӀума а дуьйцу дац-кх цара. Цхьа а грамота яц, цхьа а хӀума дац. Шайн даже географи, вай Чечня, аса Кавказе даже географи ца ховш бу нах. Овш бу цара подтянуть бина. Им разницы нету, муьлхха Ӏедал дийна. Царна ца хаьа вай хьалха паччахьаш ца хиллийла а. ХӀунда аьлча церан керахь ду иза, и они свою программу ведут. ДӀабохура вай бехк хилла, массо а тӀом вай бехк хилла, с первого класса дӀадуьйцуш ду, бакъдерг дуьйцуш цхьа а яц, юха а маьждигаш дина, цхьанхьа лево-право дӀасавадийта. Ну, вай дӀадуьйцуш ду-кх, тахана кхин сов даьлла вай дан хӀума-м дац. Хилча дика хир дара цхьа дика, цхьа знатный журналисташ подтянуть беш. А царна дала а ма деза, царна шорта ахча дала а деза. Йош санна поддакивать беш, дӀа а оьхуш берш, за копейки продаваться деш берш бац. Иштта хӀума ду-кх, дехьа-м дийций ас. Ну, вай положение вон яц шуна, тахана вай кера долчуьнга хьаьжча. Ваьлла шуна. Маршалла ду шуьга. Шу Ӏар-дахар далар мер вай. Марша войла, вахархо. Ахьа дийцича, аба, ойла еш Ӏаш вара со хӀинца, вайна хахуш. ХӀинца Пхьармат ву, подписчикаш хӀорд бу. ДӀа ойла хӀунда бу цуьнан уьш? Хьалаьцна бусалба дин ду цо, в этом направлении, а бусалба динна реза боцуша казахаш бу, узбекаш бу, хӀун яхь динарш, донаш бу, тӀаккха подписчикаш сам хуьлу. А вай дуьйцуш дерг хӀун ду? Вай цхьа гуттара нохчий дуьйцу, вай цхьа со стороны бу подписчикаш. Уьш мелла боху кӀезиг а хир бу, уьш болуш хӀокху хӀуманца кӀезиг хир бу. ТӀаккха вешан нохчий болуш кхин хир бу подписчикаш, хир бу аьлла ца хета. Ма-аллара, тем не менее, дац, иштта цхьа собар хила деза хӀокху тӀехь, тӀаккха вайн ваьшна хаа деза, отшлифовать бан безаш бу хӀара вешан нохчашна муха преподнести бан беза, тӀаккха дуьйцуш долу хӀума я дискуссия, иштта отшлифовать бан беза хӀара мелла иштта, ну, основной ладугӀуш берш нохчий бу вай, цунна, тӀаккха и нохчашна и дан ма-дарра ца дийча, дуккха нах бу, ца лууш берш бу, противникаш мел ду хӀуманна хӀинца. И боьха хӀумаш дуьйцуш, и вон хӀумаш дуьйцуш, и вай нахана оьшуш доцуш долу хӀумаш дуьйцуш болу нах бац цаьрга хьажахь, мел дукха бу церан. Бац церан. ХӀинца вай я дуьйцуш, вешан хӀума дуьйцуш хилча, вай эс тӀехь отшлифовать дан деза-кх вай. Мел иштта тӀаьхьакхиа деза-кх вай. Но, тем не менее, результат йоцуш дац вай. Иштта сайн хетар волуш ву. ХӀинца тахана, вахархо, уже ахь къамел деш оцу территории России тӀе верг вуй. ХӀинца представить де, ровно цхьа кхо бутт хьалха лагайнаш цхьа а хӀума йоцу къамел далар. А тахана уже, хӀан, яр эцахь чӀогӀа хиг ю хьан связь, яр эцахь яр хиг ю. Они Оцунна тӀехь а маьждигаш санна, они подводят под этот VPN, чтобы им легче было контролировать. Хьалха санна, WhatsApp и овсар дӀаяьхча, не будет у них возможности. Цхьаммо дӀаяккха а, эца ахча дала ма деза аьлла, ца оьцуш Ӏа гу, цхьа дог лозучо оьцуш ю иза. Кхетий? Иштта цхьа юха а занавес еш, естественно, вайна хаьа, вай, мы прошли это, железный занавес, всё как было, хьол радио буьйсина Ӏа а хай, цуьнан волна лаца гӀерташ, «Голос Америки» ладоьгӀуш хӀинца тахана ахьа берий дӀадеттача, им для них это смешно, кхетий, черно-белый телевизорш хьаьзна, цара хьадуьйцург мим вайна хайна дац. ХӀинца и точно так же, иза а ма ду иза, кхин гена даьлла ма дац, если тебе вливают пропаганду хьайн чохь, хьайн хӀинца хьажа, гӀазот ду. Всё, объявили, гӀазот ду бохуш, Украина чу гӀерташ бу, все согласны. Иштта хьайогӀуш ма ю хӀара. Кхана-м раз аьлла полностью интернет дӀа а яьккхина, Северная Корея санна, цаьрга далаг долуш хӀума ма ду иза. Даже телефон керег а хьалоцу гуш ваьлча, всё, дӀадаьлла-кх. Ну, это люди изолированные люди. Ну, хӀинца ойла еш дац, хӀинца Европехь за 300 тысяч ма вуй бу, царна мела и пропаганда кхача, вуьшта мела паргӀат бу-кх дац, шайн луучунна иштта. Уже цига волчунна доставить яларг ма яц хьоьга, кхетий? А ма ю проблема. А ма хаьа царна. Именно внешне и чу ца яйта, ма ю цара блокировать деш дерг. ТӀаккха хьуна хеза дац, хьан эцна газет, церан дерг хиг ду. Хьалха муха дара, Грозненский рабочий, там, Правда. Иштта газеташка овш деш мин кхин вай ма ца хилла кхин возможность. Единственное, Да, да, в основном, кхин со Аббас, ну, вай данный момент именно у российский хӀокху ца хиларх, и связь хӀума ца хиларх, Европе ма ду вай, за 300 тысяч ма ду вай, адам ду нохчий. А вот так вай я, хӀокху главное, подписчик тысяча хьалкхочуш вац кхой, да, чо, дац хан замечали. А почему так получается? За 300 тысяч так Европа, а вот спокойно бу, шай общение хили ещё, дукха дерг, дукха дерг. Да, царна и цхьацца пропаганда шу яч, но тем не менее, вокху дуьйцу, да, дам дар хӀума ду, шай адамаллех лаьцна ду, нохчаллех лаьцна ду, политикелахь, динца делахь, дама дар ма де вокху чохь дуьйцу дерг. А почему так происходит? За 300 тысяч ма ву вай Европе? А хӀинца вокху чохь за тысячи вац хьалкхе. Так, а моя, е моя недоработкаш хир ю. То есть, вайн иштта ма дезар ца хууш, да. Ну, отшлифовать бан безаш балахь, не знаю я. Так просто ойла йоккха сума дац, дутиш и хули дац, и ца. Варо, марша вогӀу, варо, бакъдерг модехь дац, нохчалла модехь дац тахана. Это, хӀокху поездили и бросили. Нохчалла бакъдерг дуьйцуш нохчи хила ма везий, охьакхоьссина-кх. ХӀинца под ойла косить деш, бусалба ю со бохуш, йолаелла елчарна цӀога хьийзош, хетий? Атта ма ду, атта дац. А бакъдерг дийцича проблема хуьлу бусалбачунна, керстанчунна, муьлххачунна. Галдаьлла гойн, а бакъдерг цара дина долу 1500 маьждиг дуй? Цу чу цара дуьйцуш делахь, вайга кхочург децара иза. Сразу уже йистаьлла хигира. Ну, цара иза именно влево-право дӀасавалийта, ас юха а боху, хьо Ӏаш волу районе юрт хилар а, мичча а хилар, хьан юххе иштта кегий хьоьца хьалакхийна накъостий ма бу. Цу накъостий я шича хилла, цхьаъ воцуш, мент воцуш цхьаъ ца хилла. ТӀаккха хьо оцу маьждиге ца воьду, цхьаъ узу шовза а ца воьду, хьан друзеш дӀабоьлху цига. Цига чу а мичахь ву шу доттагӀа хӀунда аьлча, меллиг вовза ма веза юьртахь, гӀалахь, чу вогӀуш запоминать ма ван на лицо. Цо аьлла, мичахь хӀунда ца вогӀу шу царна, хӀун лелош ву иза? Дог ца лаза шу аьлла. Он, естественно, автомаха цомгуш варий, цхьа уза, шовза отмазка. Юха уже отмазкаш дӀачакхвелча, ваха везаш хилла иза. ХӀетахь шен дагара дерг дӀаала йиш яц цуьнан по обстановке. И иштта дӀа а воьдуча, дӀавахча, цо юха а вайна хьан чу ма дарри а маьрса хӀуманаш дийца волла, кӀоргера дерг дӀа ца дийца, и они всё уже цхьана шарахь ладоьгӀча, да, баккъал хилла-кх, хьажа, йохуна, Къуръан тӀера Ӏа доьшуш ма ду цо. Уьш шен корта бац цуьнан, хӀунда ца дӀа чу а ваьлла, аса кегадан аят, сура мичахь ю цигахь дуьйцуш дерг, мичара хьадаьлла ду, хьадийцина. Иштта юкъа контроль. И чё он сделает? Тахана массо а хӀума хьабехкинца хилла, хьо вон ца леллехь, ахиг децар, ерхиг децар бохуш, дӀабохор а даже вайна, вай бехке ду бохуш дуьйцуш Ӏаш, иштта дӀалуш ма ю царна истори. ХӀунца тахана кхузахь аренца Ӏаш долу. Баьхка ма белла. Вахархо цхьа ала гӀерташ ву, верах. Ца алийта аша цуьнга? Вист хилира хьуна, может, чекх ца валийта аша, юха? Валийта, просто связь дика яц. Дела, дукха, со-м вахархоца хаттар делла моч. Сайна хуучу кепара, со кхечу кепара, сайна гучу кепара жоп делира аса. Маро нийса дацара сан жоп. Ламаз тӀехь хӀума вац хьуна, вахаро, Мэри гур яц. Связь дика яц цигахь, ас тахана гергарчаьрга а дӀахьош, цхьанна а агӀор ларте къамел далуш дац. Со пайда боцуш стаг ву боху. Абак, суна аьлча хьан дийш дойзу, самый мощныйнаш дац. Ас сразу сайга цхьаъ дийца волуш а, хӀорш, хӀорш а къобалдеш вуй хьо олу. Вац ша аса, ах, со волу бусалба хилла хьо. Поздравляю тебя, оха. Здравствуй. Къобал мо да хӀу ю ховш ца хилча, аят, сура хӀу ю ца хаьа. И ду, и ду. Ламази мархи, всё. Ламази мархи сакъина хӀума елчахьана. А дичахьана шаьш бусалба хета царна. А хьол тӀехьарчара хьан Аба, и дац кхара хӀинца шу бусалба дац олу, шен цхьамма ца олу, хьо бусалба вац аьлла. Хата, собар дел, ас хӀинца хьо бусалба воцу гайта хьуна олу, аьлча хьал доху ас. Пайхамарс муха дохуш хилла киснара хьал. Раз, раз олу, сайн букет яц киснара хьала йоккху. Такс, олу, дӀаволлой со. И цхьана аятах чекхволуш со волий? Хета, тӀаккха собар де, ваша, хьо ма вац бусалба олу, ас марш вогӀу. Козырш цаьрга дукхох хилла халиф, кхетий? ХӀунда аьлча уьш маьждиг чу а боьлхуш, хьол до пояса маж а йолуш, цара дуьйцуш дерг, тӀаккха хьо Европе хьа а вена, ахь дуьйцуш дерг, ахь специально дийца, ахь хьо обрусеть дина ву, хьо цӀахь а вац. Иштта ма ду царна преподносить деш аса, кхетий? Ма ю, шняг яц. В чём заключается? Европехь болчаьрга вообще доцца къамел хуьлу. Ди, пайхамаре хьадис дойзу суна, Аллах ву пайхамаре отрекаться деш кхарах. Ткъа суна тӀе а веана, ша бусалба бу бохуш къамел дан йиш йолуш вац Европехь цхьа да. Со Аллахе аьлча, шен пайхамар хьадисаш тӀетовжуш ву. ХӀета суна тӀе ван йиш йолуш вац, ша бусалба ву, эхь хета деза цунна. Халиф, со дукха вега, со цецвалла кхуза Европе Ӏашчарах ма ву со, кхетий? Царах цецваллах со, как они могут. Иштта дац хец, ша тӀе харквелла Ӏа чу воьдуш санна, оцу дин юкъе, оцу бӀоьха, хӀун ю а ца хууш йолу, цу бида юкъе вахар. Оцунах цец ма вала со. Кхузахь гуш ма бу хьуна уьш. Наяву гуш боллушехь, ас цӀерачарна кӀезгох бехк билла, хӀунда аьлча у них заблокированное, муха ала, изолированное. Ала йиш яц, кхидерг ду, кхидерг ду. Кхузахь берш, я вот это не пойму. Цунах дукха. Я, Абак, цаьрга динчарна къамел дан деза. Царна а хьайна гуш дерг, хьайн кхетам бац, и би нохчийн кхетам цара дӀакхоьссина дукха хан ма ю. Цаьрга динца къамел дан деза. Хьажал, ваша, дукха. Со хӀокху чу хӀара гой, хӀара аьлча сборник го. ХӀара Ӏадийш гой, хӀара достоверник го. ХӀокхарах цхьаъ къобал ца дича, со бусалба дино бусалба вац боху. Хьо кхийтарий, кхийтар. Хьажал, хӀара номерш дӀа аьлла, хӀара соьга къобал ца дало. Со нохчи волуш, хӀара дерьмо яц, хӀара Делера ю аьлла, я пайхамарера ю аьлла, сан йиш яц, бехк ма билла. Со хьо кхийтарий, кхетта, юха сразу хьаладоху ахь и бусалба ца хилар, аьлча хьадийш. Пайхамарца, Аллахца кхарах отрекаться деш. Хьо кхийтарий, кхийтар. Кхин суна бусалба ву аьлла, тӀе ма валлана. Хьо кхеттий, кхетта, давай, Ӏадика йойла, марша Ӏайла. Цаьрга кхин дехий доций дийца дезаш дац. Таблица Менделеева сан киснахь аят ши хьадис, ши таблица хила еза, хьала а дохуш, юьхь а деш, даш, даш. Слева туш, боковой туш, справа шиъ туш, прямой кхоъ туш. ДӀа чу тоха долу доккха аят под печень хьадис туш. Достоверно, сахих. ГӀоп, гӀоп, волу. И всё. Ичча Ӏуьрг дӀакъовла езар ю цунна. КхидӀа цунна дӀакъовлуш яц ахь кхузахь. Соответствующий службаш ю. Ӏуьрг дац, и дӀа ца къовлучеран Ӏуьрг, ши куьг ца сацучеран ши куьг сацош. Халиф, хьажа, хӀунца иштта вайга ладугӀуш велахь, Нахчичуьнга а баха ас, Европе Ӏашчаьрга особенно. ХӀунца тахана Къоран хьо Ӏарбо хьо ван а вина, я полностью Ӏарбой мотт бевзаш вецахь, хьоьга аса Ӏамалург дац бохург, а хӀун къамел ду? Массо а маттахь кхечу агӀор, английский елахь, мичча а делахь, перевод дина хьаделча, для всех аьлла хьаделла ма дуй а. А хӀунца бамбас вай а дӀадуьйцуш дерг дӀадийцчи, цо, хӀан-хӀа, Ӏарбой маттахь, хьо Ӏарбой мотт цӀена ца хаахь, бохуш кхетий хьо, ван а вина, хьалакхий везаш ву-кх, Ӏарбо хила везаш ву-кх хьо, чтобы это изучить, знать. Вай нохчийн мотт санна ма бу, вай нохчийн мотт перевод йича, гӀазкхийн маттана муьлххачу агӀор охьабелча, нахана кхеташ мотт бу-кх вай. Яра иштта хӀуманаш тӀе а луьйцуш лелаш хилча, ша шена противоречить ма дай цо. ХӀунца меллиг зано дан хила дезаш ду вай къам а, чтобы Къоран Ӏамадан. Иштта хилла-кх цуьнан дешнашка ладоьгӀча. Шуна ца кхетий, яра ца кхетий, тӀаккха яра ша ван а вина хьалакхийна хила везаш вац Ӏарбо. Доккхун чӀогӀа кхета. Духлас, духи. Иштта бу-кх нах. Яра дай, признать яра ца дай. Оцу чуьра дерг просто хаза шайн тӀе а эцна, да, яра признать да, яра оха лелорг долуш ду, тхо реза а ду, аьлла, Ӏад ца Ӏаш, кхин а нах с панталыги сбивать баккха цара, одним словом. Ментовки болх бина цо, хӀунда шен пенси вахана, никогда в жизни хӀунда кхуза иштта цхьа шен ваша эцна цига операция, Москва ваха а везна. Кхетий хьо? Кеман тӀе хаьна, первый раз. Хорошо, кема а дитой. Иштта кхин арабевлла нах ма бац уьш. Кхетий хьо? Юьртара гӀало хаза, школанаш чекх а яьхна, готтур воккхавелча там 31 раз был в Грозном. Оцу нахана как ты объяснишь это? Шайн юьртахь оцу Ӏуьрг баркаш хилла, цига чохь, маьждиг чохь, цига хьан дуьйцуш дерг, хьан юьртахо а ву, уважать волуш саг а ву, шен корта бац цуьнан хьаэца, Дала дуьйцург бакъ дуй те? Дац, он идёт, лишь бы отвязаться. А, со ламаз деш ву, марха кхобуш ву, мне нормально всё. Ба ас, хӀунца тахана уже дийца дуьйладелча доступ ю, деша аьтту бу, цхьаьнгге ладоьгӀна, Дала проверить де ас аьлла. Из-за этого дона мел дерг дин довза девзина, цу чу ца бахар, а бахьана хета суна уьш деша лаьтта ду аьлла. Охьакхуьссина нохчий хиг бу. Иштта период хета-кх суна ира йоьдуш. Аба, диннамаш иштта лелош ма бац, царна мотт шаьш дин лелош бу. И чоьш дӀахецчарний, иза маьждиге вахчарний, бусалба бу ма мотту царна шаьш. Вообще бу хуьлуш ма бац, Российская Федерация закон бухахь, я европейский, тогӀурский цхьана закон бухахь, верг бусалба вац, иза аьлча хьадуьйцуш ду пайхамаре, царах беш, отрекаться деш. Это, тӀаккха Нохчийчохь, Нохчийчуьра гӀазкхий арабевлча, нохчийн конституци яра, иза тогӀурский адамийн законаш ма ду цу тӀехь. ТӀаккха и бусалба дин чу ца бовлу-кх уьш. Это доккха хӀума ду-кх. И долччу дӀабоху безаш хуьлу церан, хӀунда аьлча АллахӀо, пайхамаро цӀаьчка, хьадисашка бохуш ма ду, хиджра, мичара де, переселение. Это шайн и аьлча уьш къобалдан дезар ду-кх царна бусалба хилахь. Уьш болтать еш лела, со кхин лела дагахь вац и болтать еш. Со хилалуш воцу, со кхетта, суна лиъча а бусалба хилалуш вац со. Суна мел чӀогӀа ларах. Дела воккхавар вац. Ву боху, хьан волу гайтиш суна, муха хилла нохча бусалба. Ас ладугӀур ду. Ну, ас аргументаш, хаза шу аьлча хьадисаш далош. Иштта шу до, иштта насихьаташ, шу балбалай, валбалай, шу проповедаш, сан вообще ладегӀа мас яц. Шайн дин тӀе а тойжуш. Нохчий волуш бусалба муха хилла хьадийциш, мастер сан чӀогӀа ладогӀа. ХьастагӀа цхьаммо статистика яьлла ма йира кху чу, хӀора шарахь оцу бусалба дин чуьра охьа мел бовлуш бу нах буй. Чу вогӀуш 25% бара, цхьана а иза накъост ву. ТӀейогӀуш ерг а ма яц акхара эццахь, эццахь футболист иштта яц, цӀе а хӀоттийна, Рекламный бусалба дин тӀе а оьцучу, ахча а лой. Да, да. Фёдори ваша ца гина шуна, ша аьлла а дац, ша бусалба ву, ша вац а бусалба бохуш, короче. Эццахь цхьа такие йира кхо, коьрта йолах а хилла, шахадат аьлла ду бохуш, цхьа хӀумалгаш лелийна. Иза нахана дицделла моттар ю, охьа, ва ца аьлла ша боху, ша вац а бусалба дӀадовлуш палцавича. Йо, Тайсонс бусалба дин тӀе эцна боху хан дагайогӀу шуна, коьрта пес тиллина. Рамзан иза да вайта. Коьрта пес тиллина. Дела, ву ши и цхьатера бусалба ши таг ву, Тайсони, Рамзани. Цхьаммо чӀогӀа яздинера, Тайсон. Маршал ду, Халиф. Маршал ду, Аббас. И видео юьйцуш, где Роналду его цун зуда, и бусулба хилла. И юьйш юьйцург. Ша беш общий буьйцуш ду тхо зазар. И Роналду цун зуда, и шар хьарчийна коьрта тӀе чӀогӀа бусулба хилла бохуш. Ва, я как смеялась, селхана и гина. И муха дина? Тесла 2 миллиарда доллар делча, муьлхачунна хир ву бусалба? Заза, Абу-Даби цунна царна мел делла долу ахча дуй? Что ему это сказать? Миллиард, 2 миллиард долларов делла-кх, и йовлакх тиллина, и коч тӀе а ша бусалба ву олу. Представляешь, 2 миллиарда долларов. Табак, со хезий те шуна иштта? Хьо-м дика хеза суна, бакъдерг дийцича. Суна со вистхуьлуш лаьцна, цхьа чехка а яц, запись я чӀорр, цхьа запись хьайогӀуш санна, и движение тӀехь хуьлу суна. Ва я аяташ, суранаш дийца хьо волавелча, эцциге дӀадолалойра, тӀаккха лагатта а вуьшта вай обычно къамел дара. Суна-м дика хеза хьо, Заза а дика хезара суна. Ну, отракул доьшуьйтур ду аса телефонан, цхьа Ӏелам таг лаьа. Сиза бам-бам а яра велхаш лелаш, чу лелаш, хӀун дийр те цо? Ӏе ца лакха ас все равно, хьан ца веача дуй, ваха меттиг бан ма бац. Дин тӀе гӀерташ хьо, дин тӀе гӀерташ хьо. Представь, вайш бамба вац и маьждиг чохь хьехам беш. Цхьа чу лелаш муха дуьйцу шеташ ваьхьаш, иза ши шаьттара гӀерташ, иштта долу дела. Цижан бу йо ублюдок защищать яр. Асан аьллера ша шен йоӀ йогӀуьйтур яра бохуш. 6 шо долу шен йоӀ, 53 шо долчун мара йогӀуьйтур ю ша бахара бамбас. Представь, деш, это петух, маьждиг чохь нохчашна хьехамаш беш, представь, деш, бамба боху, педофил. Ас аьллера цуьнга, хьай оцу кхечу чат чу а ца лелхаш, хьай чат хьаелла хьоьга тӀаккха, хьо волчче Ӏамадо боху бетхо. Чат бамбы старого педофила аьлла бара? Да, вел ма велта, мила вац, цунна чӀогӀа леташ кӀант ву хьуна Европехь. Опасно боху, чӀогӀа леташ ву, спортсмен ву бара шен кӀант. Бамба делахь, дӀаяздеш, хьо чохь постоянно вуй-м гӀара суна. Хьо иццал дӀаяьлла хӀума йолу, представь, Бамба, хьан кӀант леташ берш-м дукха бара вай, Халиф. Леташ берш-м Палестина болу. Автомат ца карош. А? Велха а велхаш, представь, не, аз мел чӀогӀа, аз ма дикка молла хигвар цунах, вери. Де надо. Хин таг бӀаьрхьа доккхур дара цо боху. Дер, дер. Бамбас чӀогӀа леташ кӀант ву шен бара, любойчохь чӀогӀа спортсмен ву. Хьамза воуьйту кхо. Ас адрес, паспорт, ксерокс дӀайойтуш яра цунна, цуьнан кӀант шена тӀе войтург. Бамбин шен кӀант валхаш видео Ӏаттавалар со. Ас дин, ас аьлча хьадийча дийцина, гӀарчӀа бӀаьрхи доккхур ма дара цунна. Полностью дин чу а ваьлла, ас велха. Мысленно там вийвар. И имане вогӀур ма вара хьуна, или ахь цуьнан баш вар ма бара хьуна. Шиннах цхьаъ а ма дара. 100%, 100%. Ас бамбиг чӀогӀа мел ира. Дош лоӀна иштта. Хьан кӀант иштта валхаш дин тӀе яц видео тхуна сан. Ца ваьхна бамба. Просто бамба иццал дӀаяьлла хӀума, цуьнан кӀант представить ду, ас мел йоккхуш нийса КӀантан ховш хилла иштта. КӀант, может, кхетам чу веана яра, хӀун ю ховш уже дац, кхин дуьхьал хӀума. ХӀара, хӀара егг ю, аба, хӀара егг. Лерг юххе цунна тӀе а детта вохуш, кхо шо ду новкъахь. Лерг юххе дӀа а хӀоттина, дагар дойтуш тӀе а детта. GPS галле. Аса аьллера, са когаш куьйгаш тӀе яц, коч са дӀадихкалар ду аьллера. Хотя бы для приличия куьйгаш, когаш дац, Милуй, тӀе яц, коч сан дӀа а дехке. ТӀе яц, куьйгаши, когаши Ӏаьржа коч сан для приличия хотя бы дӀа мукъана дехка, уьш тӀе яц ду аьллера. Хали, милуй, тӀе а детта вохуш верг цӀе йоккхур яра яцара. ДӀаван 40 шо ду новкъахь. Бамби кӀант ву, спортсмен волуш. Ва, мичахь ву? А, мичахь ву-м ца хаьа, Ибадеш. Просто новкъахь ву. Гадузаев вара, милара Гадузаевца дӀавахана, некъ Ахине, ахине гӀо аьлла кхассанга, сразу хьавогӀуш ахине. Иза виц аьлла цӀам ца вахана те, Гудузаев вара, милара цунна тӀаьхье. Представитель Кадырова кхоьлле, представь, да, уже. Нохчи байракх яц, вед да, иза ма бина иза Чимаевс. ХӀорш вайх чам боккхуш боху Европерчу. Туьха Швеция гражданство ю, хӀаз дахка, хӀаз дика я ю, хӀаз тоьлча дӀавуш, хӀаз дика спортзале лелош, туьха окшин. Охан и кӀелвижи Дугазаев иза лелин, Ичкери байракх яц, вед да ринг ю а. Подняться ди нохчашна тӀехь, юхане тоьхна, короче. Вукху ахча, цхьа а проблема яц, ахча, Кадыровн байракх дӀа а вуллий, Кадыровн представительство хьаваьлла, Германия охьа. Представь де, Тесла, мел йоккха дебил хила еза, ша иштта цигахь юьтур ю мотташ хилла цунна и базарш хилла. Собар де цхьа минота. И кӀант ша связи валитний цо хьоьца, стрелкаш кхосса, иштта ца волийта, дукий дӀаван иштта серьёзно так, бан бичахь моттал. Ца валитан де, ваьхьар ма вац иза, связи вац. Ас хаа ма хаьа цунна, аса цӀоган кӀел тоьх, и дуьхьал, кефирский мира бохуш, цӀа хьажуьйтур и кӀотар. Дукха дика ма хаьа, хала дӀатарвина ма вокху вай. Нохчашна бусалба дин дуьйцуш, гарзанаш оьху, ша Москвахь вина, шен бераш хаза дикачу, тоьллачу дегӀа ма баьхна. Путин егга ма ю бамба. Это, Европе ядерный товар ю бохуш, телевизор чохь дӀагойтуш цхьаъ долуш, Швейцарехь, левый фамилия царна Ӏаш яра-кх цуьнан зудий, цуьнан бераш, Путин бераш, 380 миллион долларов ду хати чохь. Цу чу цигара ара ма тасийтиний уьш украинцаш. Это, представь, да, ара, и имущество хьайоккхуш ара ма тасийтина Путин зудий, цуьнан ши отродье, яц иза. Цунна дарел ма яра и хьакха. Ара вайнаш хӀун деш лелаш йоцуш хӀокхахь. Это, иза зорча ма ю иштта ара тасийтина, шайн любитель Путина, ислама, халифата. И дар дац-кх вайгахь, вай къоман барт. И дог этӀа, Дуки, и дог этӀа сан, чӀогӀа дог этӀа просто. ХӀокхахь меттанаш хууш, 20-30 лет Ӏаш волу нохчичун вообще проблема яц, и чу вон. ХӀара хӀун петушня ю шу, хӀокху хойшанахь шуьш аьлла, дац? ХӀара тхо цӀара хӀокхахь къамелаш деш. Дера кхоссийта, 10 миллионов евро дерг Италин йилла хьайоккхуш кхоссийта. ХӀара квотамаш вообще проблема. Иццал ахча долу нах арабаха балийтира цаьрга, представь, цаьрга законно адвокаташ, ва хӀун аьлла, дукха хӀума дала вура цаьрга, миллионами долларов ахча долу, миллиардами евро ахча долу нах арабахийтира оцу украинцаша. Вай хӀун деш ду хьовсий шо, хӀара петухи шо, шекаш бай а безий, хӀун аьлла. Просто представь, дой, вайх уьш мел безаш, представь, деш. Цхьа 10, 20, 100 штук яц Аллахьи квотамаш. Ас де отборнанаш, чухула дуьйлалуш, записьшна хьагуллин, ас даппаьлла 1000, 2000, 10 тысяч человек петици язйина, дукхачех петушня араяккха, уьш бусалба пачхьалкхехь хила езаш ю, уьш Путиний, Аллахьий лайш ю, дӀа а, кхин цхьаъ уьш йистхир йолуш ма яц. Бага гӀаттина, шаьш бусалба ю яц хаийта ца Ӏаш лелар яра-кх уьш. Уьш ши пхьарс дӀасабохуьйтун голлелц мажош охьахецна юьллу лелаш йохуш, это даккхий къамелаш деш. Вай беш, эцу Ниццехь Каннехь церан хӀусамаш ларъеш, церан хьабаьхкина болу, шарахь цӀа бохуш болу, церан зударий водительш хилла, церан тӀаьхьара диларш дӀа а йохуш, церан водительш хилла, церан сторожаш хилла, церан овчаркаш хилла, лелаш ду вайнаш вай. Эхь ца хетар ду, доху Дела доьзна стаг хетар вацара суна, шайн дам шайн луъург де, дуккха бу цигахь. ДӀахаьттича дика кӀентий а хир бу уьш, цхьа, вообще цхьа будулакаш боцуш берш бу, но муха а вела нохчо ву-кх и оццул, шен къам хӀаллакдина. И вовшах къийса а къуьйсуш буй хаьа цара, и гӀазкхий къийса а къуьйсуш. Самый цхьа Россия, чухула цхьа регионе депутат тӀехь. Цхьа вилла, цхьа квартира, оцу Лазурный берегехь. Кертахь лаьтташ тоьллачунах цхьа шиъ машен йоцуш, цхьаъ вац уьш, масех шарахь уьш цхьа шаьш садоӀа бахка йиш йолуш ца хуьлу уьш, церан семья йогӀий цхьа, каждое лето бо, церан хьадар бадарш хилла, церан машинаш хоьркуш. Вовшах кураллаш еш, кхетий, церан машинаш тӀе а ховший, и машинаш шай йолуш санна, оццул ши тӀемаш иштта грудь дӀасаюьйдий церан, уьш гича моьттур ду суна. Дуке, хӀокхунна къоман тӀехь дечка доккхуш даьккхина рицкъ а ду хьуна. И ма боху ас, и ма ду ас дуьйцург, вуьшта далахь дуьйцург дацара. И ма ду ас дуьйцург. Вовшах мел чӀогӀа кура а бу, хьа, шай-шай, мичахь у кого хозяин круче, короче, у кого больше убирает, то больше. Я лучше зарплата, я цунна 1500, 2000 беца. Чё, сейчас уже целый год ничего не делают, просто это, йишин, дӀайишин, меттиг ю царна, шарахь цхьа оза, цхьа ши кӀира даккхуш, хьабаьхкача уьш обслуживать бо цара. Юха тӀаккха помимо, юха шайн паргӀат шайн гӀуллакх дан а харк машен хуьлу цара, иза шайн ма тов харк йиш йолуш яц. Ну, короче, украинцаш тахана дийр доцуш хӀума ду-кх иза. Вай 25 лет и болх дӀакхоьхьуш бу кхузахь, Европа вайчара. Дуке, кхин цу тӀехула тӀе уггар хазнарг хӀун ду? И лелош болу хӀорш, хӀокхара лелош дерг хӀун ду хӀара, юран де ма ду, нах, цхьа яххала ма еза аьлча. Бехк кхеран ца хуьлу, и дуьйцуш волу хьан бехк хуьлу кхин, дийца сен дуьйцахь. Бакъдерг ма дийца боху хӀара. Ас и дуьйцуш со хезча, масала, со хезча, цигахь лелачарна юкъера хийлане сан аз девзар ду. ХӀинца ас и хӀунда дуьйцу аьлла, реза хир вац-кх соьга масайттаза, дика хьалха ду и, иштта предложить дича. Хьехахь, вообще ас вообще, сайн, вообще нохчо ван, вообще не то, что цхьа со цхьа чӀогӀа ву аьлла. Не со как личность цхьа чӀогӀа саг волуш. Вообще, как можно себе такое позволить? Жизнь суна, иштта боху, ас бийр бацара цӀий деши сайн делчи, со мацалла кхузахь леш хилчи. Вообще, ну, есть знакомые, и болх лелош, царна дӀахазахь, царна халахетахь, суна бен ца хетахь, сан церан сомнение ю-кх иштта царах лаьцна. Суна цхьаъ бу-кх уьш бевзаш берш, суна уьш бевзаш белахь, уьш бевзаш бацахь, уьш цхьаъ бу-кх суна, уьш бевзаш берш, ца бевзаш берш. Суна уьш бевзаш хиларна, дика кӀентий хуьлуш, бевзаш боцучарна ас и олуш, иштта хир дац, ас олуш дерг сайн бевзачарна а, ца бевзачарна а цхьаьна тера олуш ду. Ахьа олуш хӀума дац фактически, ахьа просто дан хӀун ду хӀара. Хьайн къоман тӀехь дечиг даьккхина болу нахана, хьо маьрша метте хьавеача хӀокхахь шорта рицкъ даккха меттигаш йолуш, царна какого чёрта веача хьо? Иза бухахь болу, иза французаш, немцаш, я кхин болу къаьмнаш, австрийц, цхьа жима яхь яц вайгахь, хьайн ден докъа тӀе хьо йогӀург аьлла, алам иштта догӀуш ма дуй, это ма дара дийча. Цхьа жимма яхь хӀума ца йисна шуьга. Дика аьтту бом, дика хӀума яхь, тӀе вахийта хьайн, оццул доверие хьоьгахь хилча, догӀанаш хилча, шайга хилча, хьо массо а Ӏуьрг камера йовзуш хилча, чохь хӀун долу хууш хилча. ТӀе вахийта хьайн, ван ас организовать, догӀан ша дерг, хьо цигахь ву, со кхузахь ву, цхьанна дага догӀун доцча организовать, хӀа, давай, шен меттиг, шен баттахь хьалуш йолу, шен соска, короче, шен бага соска хьа ма яккха. И а ца лаьа даже, кхетий. Отвлекать ма еша боху дуки. Боху. Юкъара ма вац. Юха и къам маьрша даьллачул тӀаьхьа уггар хьалха цӀа а яьккхина, уггар дикачу охьаховша гӀерташ хир ю кхунна, уьш тоьллача, ас хьенча. Шайн уже шоколаде Ӏама а Ӏема. Монако, Италия дуьхьал ма бетталой, машина лелаш кхетий, моьтту, суна ма хаьа уьш, цара машинаш хьенан ю уьш, хӀун ю шаьш по натуре. Цхьаболчарна со ца вевза, иштта цхьа новички шина, ну, сан накъостий боцучарна, со иштта тӀаьхьаьжча нохчо вуй хаар бен. ТӀаккха соьгахь нормально машен ю, ну, цаьргахь йолу машиниг хьаьжча, соьгахь йолу машен хӀума яц, ну, соьгахь ца машен ю, ас айса киснара ахча делла, кхетий, ас эц, цаьргахь ерг, церан киснахь нитӀ-итт дац, и машенна нехан машен ю цара хоьхкуш. Ну, уьш соьга хьан муха хьоьжуш хьуна аьлча, моьттур ду, и Мазератиш, и цӀа Мазератиш, и Бентлиш уьш церан долахь, церан шайн собственный ю. Цу тӀера педали вуй, и цхьа колодка эца ахча долуш нах ма бац шаьш, шадолу мези вовшах тоьхча, кхетий? Тормозной колодкаш эца ахча долуш нах. Я хьалуш йолу зарплата цигахь баттана вала ма ца тоьа. Цара луш ерг цара йоккха хӀума ма ца ло цара, и даьӀахкаш ю кхуьйсуш, кхетий? Эцу именно сезонехь и семья хьаеаш, ца жима хьадар-вадар, дикадар, ца жима надбавка ю, а остальное круглый год там стандартно одна зарплата. Дуки, шен доцург ду моттийта гӀерташ волчо бакъалла хилча хӀун лелор ду аьлла хета? Кара рицкъ доуьйту, власть доуьйту нах ма бац уьш, хетий? Шен доцург ду моттийта гӀерташ верг вац. Цунна цхьа жима кара рицкъий, властий кара яхь, самый опасный смесь ма ю. Ишнаш ду, яхь, шен меттехь дика хуьлуш. Шен хӀума дуй, дес шен в своём стойле. Рицкъа, хӀинца вайн къаренца гуш ма дуй. ХӀокхарна рицкъа, иза санна, доккха хӀума ца хета, ну, и рицкъа. Для народа польза догӀучу цунах хаза несан пайда бой кхетта волуш, кхета? Юха-юха хьийзахь. ХӀара ша вай горш-горш хӀу деш бу? Рицкъаш вовш детта. ХӀо дуьнен тӀе юха масийтта сто лет вай, чи вега даалур доцуш, рицкъаш дӀадаьхкина, Ӏаш бу кхуьстта деш. Неташ дууш. Голливуд дац, гитлеровский. Неташ дууш, дӀадаьхкина, Ӏаш ма бу. Мичахь бу миллионами доллар, вай пхьончаш дӀакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, налево, направо, ахчанаш долуш нах бу кху известный, неизвестный, неизвестный, дукха а болуш. Мотт бу карлабаккха безаш. ХӀинца цо кхунна дуьнен хьалха цхьа йист йолуш хӀара хӀокхунна цхьа мотт, а тӀаьхьарий импери тӀейогӀуьйту, тӀе эшкал бохуьйтуш хилар, расформировать еш хилар, рицкъ ду хьан де. Цхьанне хӀуманна бала бац. Вай хьо-м алло, хьо-м дӀагӀур вай дика да а де, ма, ахьа доьзалш бац кху дуьнен тӀехь кхин а бала безаш. Ахьа рицкъ царна мел дукха дитчи, цунах хӀун хуьлу ца хаьа царна, дӀакхочуш ца кхочу а. Это, цул тӀаьхьа хьан пачхьалкх йолуш, хьан бух болуш хьо хила, хьан доьзалан рицкъ, хьан рицкъ дойр ма дац. Дера до, цхьамма да, цхьа да хьан рицкъан тӀе а кхийдар вац. Хьуна тӀехӀотта посольство хир ю муьлххачу пачхьалкхехь, хьо кийна хӀуттуьйр вац, лахана хӀуттуьйр вац цхьаммо. ХӀинца нохчи муха бу? Миччанхьа вен а вуй нохчи, миччанхьа кийна хӀутту ву, миччанхьа, короче, кӀела а вохуьйту. Это, и сен ду? Дера до хьан пачхьалкх йоцу дера. Кхечаьрца до ца до хьажал и? Ца до. Кхечерниг ца вуй хьуна центре Берлина дуьйхьа, вийниг, миллаш дуьйхьа, машина, кеман тӀе а воккхуьйту, красный дорожкаш туьйсуш, дӀа ца буьгу. ХӀунда ца буьгу, хьа? Церан тӀехьа пачхьалкх йолу дела цу нехан. Цара жоп доьху иштта шайн таг вуй, бехк боцу шайн таг цхьанхьа. Кхечу миччанхьа вогӀун волу шен махкахь вийча, цу пачхьалкхо и хьан вийна а хьожа жоп доьху. И мичча пачхьалкхе едда дӀаяханехь, и котам хьан йоьху? Хьан велла хӀокху котам, а тхо таг ма вийна? Хьан ца лахь, хӀун до а вайна хаа ма хаьа, кхин а некъаш а ма дуй цигахь. Нагахь, если не соблюдает все международные законы, ша а цу юкъахь йолу. ТӀаккха друг кхин а методаш хуьлу-кх цигахь. Цхьа ду, хьаьжкӀаш ду, ду, хьаьжкӀаш юар ю, цхьа ду, цхьа ор-дузар ду, олуш, кица дара, и ду хӀокхуьнан. Бангладеш, хӀун аьлла деш, мин аьлла деш, гӀулаш ю, Палестине жижигаш дӀакхоьхьуьйтуш, массо а Ӏуьргахь гӀо деш бохуш бу-кх, нохчийн гӀуллакхана гӀо ца дича, шайн ден дакъа дуур долуш бу-кх уьш. Я хезал просто чу. Ца доккхуш и саг, хьажа цӀа дахана, вуха цӀа дийна, дика, ца дика хан ю. Ну, бакъахьа и саг ду, воккха саг ву, йоккха, хӀусамнана баккхий доьзалш болуш. ТӀаккха кху берийн нанас хоьтту соьга иштта. Иштта массо а гучувийна, вахана, ша лаьцна, йиснера, нисна, юха чу Ӏаш бу. Иштта хьажа цӀа ваха, иштта гучуяьлла йистхила, муха хӀун дан деза ша, йистхила, йистхила. Йистхила еза, лоха, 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 мичахь ваханехь, воккха саг ву, доккха саг ду. Массо а вахана хилча, хьо а яха еза, тӀаккха хӀумма яхьа еза ша. Вай хӀу, ахь хӀунда хьо ши цига, хӀумма, обычно хӀинца цига ваханчо цӀа вогӀуш, совгӀатана дуьхьал веанчунна кховдош а, цхьа хенахь иштта хӀума леладора. Ца кхузахь нахана цхьа новый, массо а хӀума цхьа новый модаш, юкъ-юкъе шайгара цхьа хӀумаш юкъе йохуш, зударша цхьа хӀумаш леладеш, са а пхьа кхачийна шен каждый раз цхьа хӀума хӀума телефон ечу. Хьо декъе йогӀу, хьо декъе йогӀу бохуш, цхьа тамашийна. Шена цкъа хезна дуьйцуш а лелла доцуш долу цхьа хӀумаш, муьлш бу ца хууш, цхьана метта, цхьана хӀуманна юкъа декъе йо бохуш вара. Цхьа показуха шен гӀерташ. Иштта Дуки, соьга а бара иза до, ахча гӀовш тухуш, юкъа ца вогӀу, хӀун сен тухуш ду, бос, велча дакъа ма дахьийта. Иштта цунах ца вогӀу дела. Дакъа ма дахьийта, ахча гӀовш. Оз бош я давел, диси бас. Сан дакъа цӀахь шайн бала балахь, сан цӀерачара дӀахьур ду, бас, хӀунда кӀезиг бала бу, сайн дакъа дӀахьур ду дац. Шен давел докъа тӀе деттари бос. И шена ца хуу дела, хоьттура ша, иштта хӀума я. Ца и, хьайн лаахь, хьайн лаахь, иштта воккха волу, хӀинцалц а йоьдуш, ХӀума кера а чохь йой, доккхуш саг хилар тера йой, цхьацца торт йой, хӀума хьой, хьош Ӏедал дара, иштта хьайна яхьар лууш, хьан яхьар новкъа дац, но именно уьш цига дахана деанера аьлла, хьо царна совгӀат эца яха йиш яц. ХӀума и доцуш яхча яхана, шу дахана даьхкина, я лара ца яра, бехказа аьлла, хаза да, ца да, гӀо дойла аьлла, иштта хьаечхьана яьлла хьо аьлла, аса объяснить дина. Юха цхьа денош даьлча яхана хӀара, суна яхана, ца яхана ца хаьара, но яхана хилла-кх ши-кхо де даьлча, яхана, кӀира даьлча, яхана, и къамел хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха каждый раз ара дуьхьал кхаьчча, со хоьттуш хилла, ма сайчарахьа, со хьалдера хоьттуш. Юха яханчу хенахь, и суна дӀало аьлла, делла цхьа совгӀат хилла. Иза а цхьа кӀирнах чохь Ӏиллина, и совгӀат соьга дицдина вукхунна хьадала. И дуккха а йоцуш хьакховдийна цхьа коробка ю. Цхьа самый дорогой цхьа китайский, короче. Уьш дукха ю сан маьӀ-маьӀна цӀера хьакхехьийтина, тунниш, ва, хӀун яхьа динчу, мин яхьа динчу, ва, нунчакаш, электронный, массо а тайпа, короче, массо а цхьа хлам вовшах тоьхна, яьшкаш чохь, дӀа чу кхойдина вази чохь, кружки чохь, Охкуш ву уже мажжел, маккхел, батарейкаш ваха хойши. И хьайена цхьа йитӀа йолуш цхьа футляр ю хӀара, иштта хьуна совгӀатана дӀало аьлла, хӀара деллера ша, яхана еанера аьлла дуьйцуш вара. Хьакховдийна, на приходе сан вехаш, вела веш, хьаэцна ас, цхьаъ пӀелг тӀе вуш ерг ю, важа хьо, коча вуш ерг ю. Юха цхьаъ брелок ю, цхьа миска ю. Ну, и самый Китая, самый дешёвый ю, гуш ю и тӀе ма хьаьжна, ну, цигахь, короче, цхьа 10 мах белла юхкуш, ну, 50 копеек елхар ю-кх цунах Китая оцу комплектех. А цигахь, наверное, цхьа ши-кхо сом де, пхи сом делахь, мел дукха делахь, кхин ца делла цунах. Ну, вай кхузара ахча дуьйцу ас. ТӀаккха ас хьаэцна, тӀаккха кера хӀун ю боху ас, хӀара пӀелг тӀе электрон, хьо дӀа ма Ӏаьржа, хьо стол тӀе Ӏуьллуш ма ю, кху 4 шо, 5 шо цхьа вара тӀе а таӀа ас, маккхел тӀе чайне а юьзна, ша ерг аса сайн цхьа молханаш тӀе а лаьцна, столик ду менгера. Вана хьо Ӏуьллуш ма ю боху ас, и санна кладовки чохь, полка тӀе а Ӏуьллуш ю цхьаъ. Йийлаш Ӏаш ю, дан хӀара шу ю, шуланаш ду, короче. Я шуланаш хьол цхьа ручкица дуьйш хьаяийтина набор, совгӀатан, хӀун яхьа динчу юкъа набор юкъа, и цхьа кузи, цхьа хӀун яхьа диниг, и компас, и цхьаьна йолуш яийтина наборш юкъа, и массо а цветаш. Дуки, хьан дешо дала, аш хьаеш ю, хаа ма хаьа хьуна, хай? Хьан дера уьш хьаеш ю? До, чу баьхкан болу кхеран вежарий бац уйгурш. Чу баьхкан насиловать беш болу. Цаьрга гойтуш ма ю. ТӀаккха со как раз хӀинца наход гӀотта волавелла, иштта цхьа сайн на приходе сих-сих, масайчара чохь уьстагӀ волчу замкнуться дина, Ӏийно со цхьа резко подменять вина, сан нага дийна а, сайн бегаш бан хӀума дан вийлала дог догӀуш, иштта цхьа как раз хьо юкъана дукъе. И ас дӀа как алткъал волавелла, со, короче, так, хӀара ас пӀелг тӀе ихкина, правый пӀелг тӀе, хӀара пӀелг тӀе уьллур ю ас, хӀара коча уллур ю ас, короче, дӀа ара яккхар ву со хӀинца, цхьана боккхунца царна тӀетеӀош, окхунца хьийзош бохуш, тӀе миска а хӀокхур ду ас, со чохь ду и, цхьа самый дешёвый, хьаэцдича хьожан улица гӀорталуш. Сан ма ду цхьа иттех тайп, самый кхуьссинчунах чохь лаьтташ одеколонаш ву, французский, итальянский тайп. ХӀара миска а хӀокхур ду ас бохуш, цу вукхо важа ладоьгӀуш Ӏаш ву, потихоньку со кӀалт кховдуш ву, тӀекхайна. ТӀаккха юха, хӀара хӀун ю боху ас? ХӀара иштта цхьа тӀаьхьа иштта маьждиг, Каба санна, цхьа рисунок йина, цхьа эчки, цхьа медальон ю, короче. Ну, гоьн дац, цхьа стеклянный ду иштта, иштта тӀаьхьа иштта цхьа бриллиант санна, иштта цхьа кегий бӀаьргаш даьхкина, ну, стеклянный цхьа бӀаьргаш ду-кх. ХӀара хӀун деш ю боху ас, хӀара окхунах хӀун дан деза, хӀара мича олла еза боху, лерг тӀе волуш ю, хӀара мичахь волуш ю, мер тӀе олла езар боху ас, хӀара хӀун дан деза хаьара суна, ша ерг сразу тӀе кхуьссина, аравала валар со боху ас, нахана дӀа а гойтуш со. Кхуза дукха нах бу суна сагатта. Рузбане хоьттуш, гиний хоьттуш, иштта хабарш хьа ма кхочий, лулахочун хоьттуш, кестта хавелли, гуш ма вац, могушалла муха ю хӀунда. Иштта шайга тӀе кхуьссина, сразу аравала дагахь вара со. Иштта, короче, движение йоккха хьаена. Дукке рузбане ваха веза, уьш тӀехь йолуш ламаз дан, сразу ялсамане. Вай сяван воскресенье хилла, сяван рузба ду моьттуш. Вахке делкъа хуьлуш как раз аса окху чохь рузба дац вайн тахана бохуш. Воскресенье хилла вайн. Как раз сайн да чу эккха дагадеана Ӏаш ма ву со хӀинца кхарна. Цец бохур бу вайна со хӀинца сан. Шайга да коча уьллу да чу эккхар ву со аьлла сайн дагахь. Ша болу ахишкаш доӀа дан буьйлур бара вайна. Иштта хӀума да, цхьана хӀуманна долийнера аса, уже коьртачуьра дели суна, цхьа халиф дуьйцучун тӀера, цхьа. А, тасбахь доккхуш, дера. ЦӀа волуш, ещё цӀа долуш хенахь, уже дуьйцуш дара-кх, хьо пӀелгаш тӀехь тасбахь доккхуш хенахь уже. Нинчакаш хьийзош волуш уже. Хьозош, бекаш беш, забареш, чуланаш ца хьийзош. Правило иштта ирал дара. Иза шен хьалха обычно шин куьг тӀехь баккхийчара ма дара, и цхьана куьг тӀехь, цхьана куьг пӀелгица, вукху куьг, левый куьг тӀера пӀелгаш дагардеш, юха правый куьг тӀера пӀелгаш дагардеш. Потом уже новая версия появилась, левый куьг, оказывается, боьха хилла, цу тӀехь хӀума эгар мегаш ца хилла. Иза вообще цунах къайладаккха дезаш хилла, тоьхна тӀе дӀадаккха, и почти дезаш хьал тӀе даьккхина. И правый куьг кӀиргӀа дагӀийти, и цун 30 по кругу, и лела по 33 раза, короче. И нунчак хьийзош, цунах олура нунчак шел. Цун хӀайн начале 2000-х иштта юкъадаьллера, нунчак хьийзош ву. Чё вы тут делаете? Номераш тӀехь Абу ду шуна яздина. Тема. Абу 214, виц ма вийли шу. А? Вот тема. Ух, я приехал затонировать, а ещё и это, ещё и наклеечка. Это просто супер. Как я люблю, я патриот уже тот. Вот, Советский Союз, а вот Россия. А там Германия, да? А тут это, да, Германия. Тут Германия. Но вот так. Россию я намного больше люблю, чем Германию. Германия это бараны, блядь, одни. А мне похер. Иштта. Дукки, хӀокхарал дӀайолу хӀума шуна шариӀат деза бохуш яц. И царал дӀайолу хӀума шуна кхеран махкахойшан шариӀат деза бохуш и, шайн бусалба ю шаьш. Нахана тӀелуьгучу, хӀокхара хӀинца и вайн гина йолу хӀума шул дӀайолу хӀума шуна неблагодарный. Хьакхарчий. Кхарал дӀайолу. Мел тера ю, миллион пример яьлла ву шуна ас русский, бусалба цхьа а ма, цхьана ден бин болуш санна бу ша веш. Просто дуьйхьа, цхьана нанас бинчу санна тера бу-кх, гӀазкхий, бусалба нахий. ХӀинца Путин до того дӀаяьлла хӀума хета цо гӀазкхашна, шайна вообще хета, но всё равно мегаш ву-кх царна. Хета, ца мегаш хьуна хаьа-кх цара хӀун до. Ваъ воллуц дуьйхьа, накал хиш ву-кх царо. Кхеран бусалба халиф ву иштта. Голубой вала ма гуьйш. Цо иза бух боху дуьйхьа, хьокха а хьокхуш, хьан зуда хьоьгара хьа а яьккхина, дӀаюьгуш яла, дуьхьал ваьлла йиш йолуш яц хьо. До маьждиге йогӀу ракам хӀоьттина. Аллахьан ялха езо. Ну, короче, харцо хьайца йина аьлла, цунна дуьхьал яьлла йиш яц хьан. Мел тера ю хаьа шуна, полная идеология, ши и цхьа догахь ю лай, русский холоп Иван. Это цаьррина ракам хӀоьттина Ӏаш. ХӀокхахь ю хӀара бусалба нах ю бохуш. Лю вин тахана, и цӀера гӀазкхи Ӏедал дӀадаьлча, и Кадыровгахь нуьцкъ хилахь, цунна ракам хӀиттина Ӏийр йолуш дуккха нах ю-кх вай. Это дӀаяьлла котам хьо хӀун законаш дуьйцуш ю аьлла. И гӀазкхи арабевлча цунна дуьхьал вистхир боцуш нах а ма бу вайн юкъахь. Это. ХӀунда халиф ма вуй, цуьнан дуьхьал валиш ма яц, Аллахо хӀоттина ма вуй. А 1500 хьуна базар йина лаьтташ Аллахо ракам хӀотта. Цу чохь дехча хьан ма дойту цо рицкъ. В это не поверит человек неверующий. Тумсонам да, это миллион доллар. ДӀавохчий тӀехь 80% атеисташ охчий, шен аяташ, шен пайхамаран хьадисаш къобал ца деш, кефиршкийн махка едда дӀайохчий миллион доллар тӀехь даийтира Аллахо Путине. А ты докажи, что не Аллах. Халиф, я хьайн лички чу цхьа кхерамаш туьйсуш, язъеш болу нах дӀатасса и видеош. А цаьрца къастаде ала цаьрца. Да, да, хӀу дӀавала, шен да, цу чохь комментарий язон бахьар бац, цу жа ма ду. Цара хӀума ма цхьана ца хезара? Ахмат сила, Аллаху акбар. Хезар, хезар, цундела. Цара хӀума алиш. Не, цара хӀума алиш ма яц, Аллаху акбар ма боху цара. Ой, вежарий ма бу уьш. ХӀинца хьажа, Ахмат Сила олуш берш реза хила беза иза видеон, Россия, СССР еш берш реза хила беза, бусалба нах беш берш реза хила беза. Аллаху акбар а ма ду цига. Просто нохчий бац, уьш цхьана хьокхуш бац цара. Это, нохчо беш бац уьш. И ду-кх цига просто. А хӀорша, кхин цаьрга хӀума ала нах яц, хӀунда аьлча Аллаху акбар боху, нормально, вайниг ма вуй. Ишнир ша гӀазкхи букъанери тийш. Разнобой яра цигахь долуш, цхьа гӀовш кхетта, гӀовший хьакха ца хьокху кхара, русскоговорящий цхьана гӀовш ма кхетта, сразу гӀовший шарш беш Ӏедал ду-кх церан. Хьо бусалба нах бу бохучара хьокху, Бангладешера хир, Лимпопо хир, зе о муслим бохуш, цхьа урамехь нахана гуш, цхьа гӀовший хьокхуш гиний шуна кхара. Иззаш ю русскоговорящий цхьана гӀовш, иштта гӀовший лизоблюдство заниматься деш. Это, цхьаъ ас ву миллион пример ялур ю кхунна. Бусалба, русский, русскоговорящий, шайга цхьаъ и. Он зига ца хезна. Ахмат сила, Россия мощь, Аллаху акбар. Путин чемпион бохуш, Ӏаш бу-кх уьш. Бусалба нах, гӀазкхий, Ахматович, Маматович, ша берш. Нохчийн хӀуманна меттиг бац цигахь. Цу юкъахь кхета, нохчийн хӀума дӀаяьлла хӀума и. Бусалба дино боху, голубой шел дӀайолу хӀума шу нохчий. А гӀазкхаша боху, нохчий цхьа пачхьалкх хьакъ долуш хӀумаш яц. ТӀаккха суна цхьа дуьне, короче, Дела, шаьш бистхуьлуш бац. Шайга хӀуъ аьлча, хьала а бой, шайна тӀе биттаелча, цхьа нохчий вистхуьлуш бац. Иштта хир ду-кх аьлла, дуьне Ӏатташ ду-кх. Кхин кхузахь гадат дан оьшуш да, Дела, бакъалла дӀайолу хӀума шала хилла и нохчий, а дуьнено смириться дина-кх. Ӏарбой доцахь, бакъалла а дуьнен тӀехь хилла йолу педофил яц, иза ша до бецижниг миллелахь педофил ма йий, ша беш бийшинехь, ша йолу пайхамарш педофилаш хилла ю-кх. Но кхузахь стопроцентно шайн дин чохь, хьадисашкахь охьавиллина да, иза ша долчуьнца вижина, цигахь цхьа а эхь дац бохуш, хьан вуьйцуш ма вуй, да, и педофил ю. И ца аьлча ца долу цунна, кхана Ӏуьйранна и ца алахь, хьан берашна нормально ду моттар ду. Иза ша долу беца 53 ша долу говно яц, пайхамар ю бохуш лело, и ша дӀайижарх. И хьан берашна ю хьо Ӏатта нормально ду ма моттий. А, дац. ДӀаяьлла хӀума, дӀаяьлла хӀума, и пайхамар яла, милла яла. Это, и вай ца аьлча ца долу. ХӀокхара и дӀаяьлла хӀума яц бакъалла, и дӀаяьлла хӀума ю аьлла, нохчий милла а ве веза боху кхара. Но цу дӀаяьлла хӀума ши цхьа халат ю, охьахийна, цхьа йовлакхина, цхьа мудак яц. Цо хӀун яц, шайн ден хӀун яц, динга хьалаца бохуш, нохчий, гӀалгӀай, къоман цӀе йохуш, дуьненан нахе и къамел деш, цуьнга спрос яха еза а ца олу кхара. Голубойш зикар деш берш, мовлид доьшурш, зиярте буьйцу берш, голубойшал дӀайолу хӀумаш ю аьлча, цаьрга наркоманаш, алкоголикаш элира Тумсона, ца яхьара и голубой ала. Хьалхе дуй хаьа Тумсона. Под ойла а кассируш, хан тӀекхаьчча, эр дара цо шайгахь ницкъ баларе. Пока ницкъ боцу хаьа цунна, иццал гена ца боллуш. ТӀаккха массо а агӀор, и хьадогӀуш иштта ду кхузахь, это, мичахь дац аьлла. Цига йистхила ца яхь хӀорш, а нохчо хӀума дуьйцуш берш буй, хӀинца шен варе дайшна тӀехӀотта везаш ву, и хӀун къамел ду, хьа аьлла, и аьлларг ю-кх голубойшал дӀайолу хӀума ала дезаш вац хьо, хьайн дайшна и хӀума олуш. Хала волаг саг вац кхара олу, шичина мара оьхуш цхьа буя нохчи Ӏадат ду кхара олу, кхетий. Ну, шича хьа яьллина дӀанисъяр хаза Ӏадат ду пайхамаро санна, шен кӀентига, приёмный кӀантера хьа яьккхина. Это шен дайшах стуннанера, и хаза ду, и чӀогӀа Ӏаламат, чӀогӀа хаза хӀума ду. Но шичина мара кхетар, и цхьа буя нохчи кефирский цхьа Ӏедал дуй, дӀадаккха дезаш, и чӀогӀа ирча хӀума ду. Вайна юкъахь лелаш нохчи Ӏадат ду бохуш цхьа, ирча хӀума лелийна вай дайша. Это шу? Ай, дайша, ас тхуна нана еш вай дайша лелла, и хаза хӀума хир дара. Маша и Алла бохуш Ӏийр дара вай. Шича ваша вуй, цунна ваша велча, вешин зуда хьаялира, иза чӀогӀа хаза гӀиллакх ду пайхамар волуш гайтина. Нахе ца кхочуш, дӀа чу ерзий, уже массарна йойуш йолуш атта. И, ала веллехь, хӀун ду, хьайволх сехьа кертара, ас дехьа кертара, кхин цец яккха, пасунне. Иштта хӀара хаза гӀиллакхаш дуй, иштта юкъадаха деза вай, цхьа нохчий, цхьа буьйх, цхьа иштта хӀумаш ца дуьйцуш. Хаза гӀиллакхаш ду чӀогӀа. БӀаьрхи долу со наггахь. Ийман чӀагӀлой, хаза гӀиллакхаш ду. Дойзан итт чуьра дац. Улле гата а диллина Ӏаш ву-кх со. Дуке хьуна цигахь цхьа а иштта вага хьаузуш хӀума ца хаьа хьуна, гатанаш. УьйтӀа дӀаоьхкуьйтуш, нах хьа бохуш, дохудеш, гатанаш тӀаьда досар дина дуьйцуш. Сразу вага хьаузуш цхьа хӀума яц цигахь сиха. Вуй те вага хьаузуш? Оцу коре дӀахӀиттош лору кхуьнан, цхьа фильтрш, иштта дика вониг яц те цигахь. Гатанаш уже бӀаьрхишна вега сецалуш дац, дукха хаза долу. Фильмаш ю кхузигахь болх беш сразу, по домам разъезжать деш, уьш хьагулъеш, лага, хӀума, гатанаш нову деш, хьуна дитта-дитта дакъадой. Дахьаш и тоӀаккхий. Сон шишнаш дац, 1,5 литровый шишнаш дац, уьш хада а дина, уьш тӀолара хӀума дӀаяьккхина, уьш бесник, супер кой, царна дӀа а латина, прямо тӀедмаш чу оьхар долуш, иштта хӀума дича хӀун дара те бохуш. Цхьа коьрте Апачи санна, цхьа лента дихкина, иштта хьалха кхош, цхьа ши дӀа а хадина, ши бугӀий, ши цхьа лезарчу дӀадуьйш йолу цхьа горшочек санна, иштта размерехь хада а дина, ши бугӀий уьллина. Цхьа наворотчин, тӀехула цхьа кепка а тиллина. Цхьа хӀума мега. Цхьа бренд продумать мегар дара. Пасуни ю аьлла. Кефир яц, и цунна марка, со уже, со нина, со чеченский кефир яц. Три и пять. Чика, ши буква дилин бо, ты. Дукки, шишина. Иштта забар еш, дийца дезаш долу хӀума дац, дукки. Просто де ю нах бай беза бохуш дуьйцуш ду кхара. Иштта забар еш, дийца дезаш долу туьйра дуй. Алло, оцу видео тӀехь ша шен могушаллаш яц, цхьаъ вен веза бохуш, цхьа къамел деш, и хӀун дуьйцуш ву, и нахо? Марша вогӀу. Мурад, нохчий беза боху, бусалба дин ма-дарра дуьйцуш берш. Вана, и лато еш, лато йолуш яц, и цхьа видео лато бохуш, ладоьгӀуш Ӏаш бохуш, со цхьа Теслас ИбрахӀимиг дӀакхийсина, обработать йина, перевод язйина, ИбрахӀим вац моьтту суна. И видео ю моьтту-кх суна. Маршалла ду шуьга, жаьхӀилаш. Де дика хила массеран, хӀун деш ду шу? И дадай ма вара вистхила. Маршалла, Албурат. Хали, мила ву хаьий накъост, и къамел деш волу накъост? Дела маршалла, маршалла, хьо, бу, дадай, Дела, хьо юкъара ваьлла бохуш Ӏаш дара хьуна тхо, вистхила. И мила ву со, и цӀурокехь волуш, ясса тӀе нисвелла, хаттарш дан волуш ша со аракхоьссира цара. И момент лацам кхиира со церан, къамел дац. Короче, шен могушалла ца тоьа бо, кегийчеран доьналла ца тоьа бо. Одноразовый лохуш бу-кх, Мурад. Аллахи, одноразовый котам еза царна, на ход пустить. Иза понятно дара. В любом случае, кегийчу наха цхьа хӀума да ответственность кхунна тӀейилла езаш ма юй. Призыв шина кара, хӀара ма вуй призыв шеш, цундела мила ву хаа дезаш ду. Кхуьнан и дӀа а хезар ду в любом случае. Иштта цхьа зе-зулам хуьлу, ответственность хьуна тӀехь йогӀун яла. Тесла ша английский яьккхина, кечйо аьлла, дӀа милла я Тесла. Не, уьш совца дагахь яц уьш, Мурад, дисполи хаза дийцча кхетар болчу нах бац, цхьа 100 Аллахье цициг тӀедогӀийта деза, тӀе эшкал тухуш, тӀе гӀопп, гӀиппо, шен вуй, нехан вуй ца бохуш, хӀара и охьахевшина, и нахана подстрекательство еш, нах байа беза бохуш, уьш призываш еш берш буй, цхьа 100 штук яц. Тоьхна, и цӀоган тӀе мийра а тухуш, и неӀарш бух йохуш, ара а баьхна, дӀабахьийта беза. ТӀаккха шайн цӀоган тӀехь совцур ю, шайн боьрша долу цӀога дуй, шайн ламазаш дийр ду шайн чохь, иза интернет чу гӀо шун болтаться еш. Цхьа а шен хенахь ламаз деш яц цара петух. Со хиллачул бусалба ма яц уьш. Это со вен гӀерташ бохуш со тӀехула тӀе. И канал долу и биди тӀекъа дац, оцу биди тӀекъига дӀаала деза. Хьан канал чохь деш къамелаш догӀу уьш, если что. Вай, им Палестине масана ахча гӀовш деш чу цу канал чу вен, нохчашка ахча доьхуш, цӀа маьждиган доьхуш, юха Палестин доьхуш, юха хӀун яздинчу хӀоккхул гӀовш кхетта вай бо. Им ду, им хаза болх беш хьан вогӀуш дер ву. Ахчам шайн ма лукъ деттара цара вовшах. Цхьаъ вен вези, ваккха вези бохуш долу къамелаш, уже лартӀехь къамелаш дац. Цхьамма дас ма алам ца бара, иза чохь вай ваьш ду, вай дойур ду аьлла даьхкина, ведда даьхкина ю вай котамаш, вай кефираш ялчу дӀалойчкъина Ӏаш ма ю, вай дойуш хьийзош насиловать деш ду аьлла, ведда дӀаяьхкина ю вай, ма алам ца бара цхьаммо. Йист ца хуьлуш Ӏаш яра-кх Аллахье котамаш ла а дугӀуш. Канал дегам Европе вац. Но шен канал чохь и къамел дойтуш вала, иза соучастник ву оцу къамелан. Как минимум, канал миччахь вала, канал заблокировать дайтало цуьнга, юха даже цо, и шен табло гойтуш, цхьа канал хьадоьллуш а ю, и блок дийр долуш, полный тӀе эшкал бохуьйтало-кх цунна. Кхин интернет чохь екар йоцуш, цуьнан рожа а йолуш, цхьа канал цуьнга хьаделлалур доцуш, хӀумма а далой цунна. Миччахь а елахь. Не, суна эрна хетарш шаьш ларт бохур бу аьлла. Шаьш тӀе ларт йохуш бая, цхьамма ларт балош бохуш. Аса кач тӀе хьала, дӀасата уккалш тӀара а тухуш гине. Язык силы бен, уьш кхеташ ма яц и ублюдкаш. Хаза дийцарх бесполезно, хаза дуьйцуш, Ӏайчу нохчийн цӀий Ӏанийна ведда бан йош. Нохчашна хьалха юьлуш дац, цхьа охьахуьйш вообще, короче, нохчи бан миллионан долларш хьа а оьцуш, впервые нападём на кафир бохуш. Нохчи чохь ма дина кхара, иза къамел, Мурад. Кхара дӀа Европехь хӀунда ца деш дуй? Это кхаьрца бала болуш цхьа а вац, вай а окху дис ца волуш, Ӏаш доху кхарах кхоьруш, тӀе симпилдиг егош, уьш цхьаъ ю моьттуш. Это. Вай кертахь, вай чохь болуш и къамелаш дан а дина, вай къаман тӀехь дечиг даккхийта нах церан тӀаьхье ю кхин. Тахана кхин эхь ца хеташ, иза къамел деш бу уьш. Ас боху, шаьш хӀорш совцар буй, иза аш лардан, бесполезно ду шуна уьш. Ас уже вывод дина. Кхара иза вайна юкъара дац, а дебил лаха а лохуш, а одноразово, Аллахье котам, а шахид ду, иншаллах, гой шуна мел дика кӀант вуй бохуш ду, шайлахь и а дуьйцуш. Короче, иштта вай гасит дойтуш дӀа а Ӏийр ю шу дош. ХӀунда аьлча кхеран юхабовла меттиг кхара шаьш шайн дӀахадина. ХӀорш юхабевлчи, хӀорш полностью по мировым законам на несколько пожизненных чубоху безаш нах ма бу уьш. Это эзаршкахь кӀентий ма байитан цара, репрессивши. Тысячами кӀентий байитан цара, Мурад. Они это прекрасно осознают. Вайгахь тахана ницкъ бу вайн хаа. Вай совцабахь, совцар бу уьш, вай ца совцабахь, иштта кхидӀа дӀагӀур болуш бу уьш. И стопроцентно. И суна, и сурт хьагуш ду. 10, 20, 30, уже вообще масса дӀахьовсийша, уьш нохчийн къоман тӀехь ездить деш бу. ДӀакего яхаш, цхьаъ нохчи хуьлуш яц, цара петухиш. Я дагестанец, я вернулся себе домой, олий, дӀайоьдуш. Это. И Фатхьи боху ублюдок, йон цу суьйли махкахь елла йон, кхин цхьа а чу а ца ваьлла, нахана шен болх, шен задание выполнить дина. ЦӀа а еана, цӀахь елла ю шуна и петух, Иордани дӀаяхана, йон Турция йибо. Шен цӀахь еллийтан кхин паргӀат. Это, шен цӀахь дӀа а йоьллина, шен суьйли махкахь. Ден дакъа текха дойлаш. Ден дакъа шуна и мотт Ӏамабан дагадеана, шу брат Сталинца тӀехь, шайн ден дакъа хьойлаш. Хьо чу лелаш йолу мухӀаджири вуй, и дага ца йо, мел чётко нохчийн мотт буй цара. Ца Ӏамийна Ӏарбо мотт, там, проститутка. Ялсаманин мотт ца Ӏамбина, нохчийн мотт Ӏамбина, нохчашна дин дийца. Халиф, ублюдок грёбаный. Сийсара, Халиф, сийсара Даутаев къамел дина, хьан цуьнан цхьа кху чохь. Иза чохь воцчу бен ван, ам со вош, е дед докъе вор. Дава полная затопить дина, хьан чохь сийсара. Не, Альбурак, юй хууш суьйли ю-кх. Стопроцентно юй хууш суьйли ю. Представь, де, нохчашна гарзанаш йоьхуш, вуьйр лелаш ма вуй, свободно. Аварец ву, цо ша бохуш, аварец ву сийсара. Не, цо багахь-м хуу баьхчий, вай суьйли боху, вай обозначение я ма йицун шен. Суна тӀохал дӀа вуй, муьлха национальность. Ну, суна и суьйлай ву. Нохчийн мотт Ӏамийна, нохчашна дин дуьйцуш верг любойнаг суьйли ву. Это, дӀакего ваьхча, цхьа нохчи хуьлуш вац, вай тахана и кегавичи, и а ца хиларх. Это суьйли ву-кх. Вай ву бохий, хьан ваккхийча, мила ву шен тайпа тукха долуш, ша дерьмо къобал еш, цхьа нохчи гайта ма ца ло шуьга. Хьан гайтийша? ХӀара дерьмо тӀелоцуш цхьа нохчи гайтийша, аза охьа а хена до, нахана юкъахь, хьан дай хӀун яздинга хьалаций бохуш, иза ма-дарра дин дуьйцуш нохчо, ас шуьга вийца а ца вуьйцу шуна. ХӀара дерьмо яц. Хьан гайтийша, цхьа нохчи гайтийша суна, хӀара шайла дерьмо къобал еш. Дера вац, суна-м ца гина. Юхал и чу и до, Махачкале гей-клубы бохуш, цхьа видео яц хьан, и сел-сел хьалето еза. Да, и суна цхьа хӀума чӀогӀа тамашийна хӀума яц суна, хьажал, ва мохо. Имам Шамил герой вац аьлла, аьлла, Тумс вон, твоя мать проститутка баха гона. Суьйли, и герой ву кхайра, имам Шамил. Но суьйли ву аьлча, эхь хета кхам. Просто и муха хуьлу, ла ма хӀу, и муха нисло те цаьрга хӀума. Вообще тилелум шу, сийсара ша мел йолу аргумент чекхъяьлла, кхин шен догӀа ма ца хилла уже на оскорбление дехьаваьллера иза. У вас в 90-х годах в Грозном был разврат, туда-сюда бохуш. Да, цо культура хьехош ду, вай культура, хӀокхеран культура башхаллаш гойтуш ду. ХӀара доцу цхьа къайлаха гӀуллакх шен до. Нагахь санна и нах хила лаьа доцу, цхьа харцахьа лелла болу нах буьйцуш бу. ХӀинца хӀокхунна дуьхьал, хӀокхунна, у вас в Махачкале у нас гей-клубы бохуш, хабар дийца дезаш хьал тӀе ма долий, ю ахрий. Аша ламру дера хилера аша ала дезаш, у вас был возврат баха хилла, хьо санна йолу юкъаяьхкина йолу хӀуманаш леладина-кх тхуна юкъахь и хӀуманаш ала дезаш хилера аша. Нохчашна ца лелийна хьуна. И тайпа хӀума аьлла кхийца цуьнга, и культурица связанный хӀума дац иза, общий ю город Грозный. ГӀазкхий бу, армянаш бу, цигахь цхьа Ӏаш стаг ван ма вац. И цунна показатель ма яц, и вай культура ма яц иза. Дежурный, до этого дежурная фраза, Ибрахим, и ца кхечунца дош таши ма вола. А что было у вас до ислама, 90-е годы при Ичкерии? Я помню, в том же городе, что было у вас? Без платков ходили, гуляли, полураздетые. А сейчас посмотрите, везде мечети, боху, одно и то же. И ши кхо дош, дежурный или фраза. Кху чохь цо юьйцуш хӀума яц, хӀинца кху чу ладоьгӀуш. Аша, ты слышишь, лох ты, чабан? Слышишь, ма, йозо, постоянный зритель ма ву, бамба санна дӀаяздеш. Бамба дӀаяздеш ши йо, старый педофил. Халил, ма джин вообще, как Иране, я шубар, Коран дешан. А что было? Бамба саб шенаг ваийтина Европе. Бамба ша автобус тӀе лаьцна, бамба хьовсалаш. Бамба иштта лелаш хьо, старый ублюдок. Бамба ник дага дац, боху, ватник боху, те, те. Ватан. Ватан, ну. Бесер, салам лур дара те. Марша вогӀийла, Бесер. О, Бесер, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Беш, кунж беш, маца? Золото моет. Халиф, Ахмад вуьйцу, Закаев вуьйцу, хьажа веа видео тӀехь. Ца кхиъна хьуна суна, Альбура. Цхьанна Ӏовсар ду-кх. Кавказ созрел для кавказской общины бохуш цхьа палуьйчу вара чо. А, до, чуть-чуть, вукхара русский община, хӀинца хӀокхара кавказский община ю. Отвлекающий ю, лахийша. Лахийша яц, царна спектакль ю. Цхьа питана таса гӀерташ меца дийла кадо. Бу, бу, до, хӀинца догахь бат аьтта, цӀа ма баккхийтина, вайн тӀехь дечиг даккха юха хьабаккха ма беза уьш. Мухачар шайн главарам хӀоттур вац те цара? Иза дог даьтта, олам ца вели, и шу бусалба дин чу арадовла дезаш дац, шу мелла кӀорге чу догӀа дезаш ду, аьлча. Ма и хӀунда элира ахь? ХӀунда бохуш дац вай? Гуриш ца безаш шуна, цундела аьлча ца кхеташ. Ва а ца лаьа, и хӀунда аьлла ахь бохуш, тӀеваьлла везар ву. Ма, дика ду ахь суна видео, дага, представь, ду публикация йина а ца гӀо аса. АстагӀфируллах, иштта хӀума муха ду те, хьагулйо аса, Аллахьа лоьмаш. Марша вогӀийла, ламанхо. Марша вогӀийла. Сийсара накъостий баш е хьуна, ала ма доцуш витира ахь. Альбура кхо дӀаволавелла. Ас кхунна тӀехь бан подключиться дира, хӀокхо чӀогӀа чётко лецира. Короче, муха ду. Бусалба динехь да, кӀант, вовший, вайса, мостагӀий хила йиш йолуш буй аьлча. Бу дера боху цо, аль-вала баль-бара, хӀун дина, короче, бусалба семьян юкъе догӀуш ду. Да, кӀант, короче, мостагӀа хила йиш йолуш ву. ТӀаккха нохчаллехь вуй, нохчаллий тӀехь цхьа хӀума къовсаделла, да, кӀант мостагӀа хила йиш йолуш вуй, вац бахара. ТӀаккха меттиг гуш ца девлира аьлча. Ну, вугара хӀу чорта каждый раз. Эцу моментехь лаьцнера иза, луча ма дара. Ахь цуьнца по теме къамел деш, волчун ала ма доцуш витира-кх ахь хийла. Тидам беш Ӏаш вара со. Дика речь теттира, къамел дац. Цундела цо элира-кх ламанхо, чохь главарь хӀотто веза. Нохчашна цхьа главарь хӀотто гӀерташ, ма кӀел бес. Нацист ву эли суна тӀе, оха тӀе. Пармат ца алара, пармат шу авторитет, хӀун шу, хӀун боху шу хьалаваьлча, хӀун аьлча. ХӀу дина и цхьаъ вайн хьалха ваккха гӀерташ дац? ГӀад амал дой, цхьа синелча летош тӀехь бу. ХӀан, мила хилла хила веза бара цхьаъ, хьо мила ву ала шу хьалха. Наг ца доху шуна цхьа ли. Вай, алло, дац, дац, вай. Хьалха ваьлла мила боху ду. Нохчий уллехь хӀутту, шу хьалха, тӀаьхьа, шу лай амал ю аьлча. Вообще понятие от придурка шу. ИстагӀ шер пастух хила везаш ву ма моьтту царна массерий, шаьш санна истий ду. МацахӀ и Шамилин тӀехь даьккхина дерг, и ошибка даьккхинца делира ДВС-га. Имам Шамил веанчу хенахь дерриге бусулба, нохчий бусулба хилла бохуш цо докъа мел ца гира. ЧӀебарлой лета хӀунда летта аьлча, ойла ма ца хилира цунна. И Шамил волчу хенахь, и Шамил волчу хенахь конкретно даьржина ма дац и то время. Ну, даьржа долуш иштта цхьа местами хилла хӀара ду. Имам Шамило шуьца Наибега дӀазийна долу письмо дац, цо сиццо чу тесира иза, мича. От Шамиля его любезнейшему брату Алиму Галбацдибиру, мир вам, милость и благословение Аллаха, а затем: засучи рукава, заостри саблю свою и выходи со всеми, кто в твоём подчинении, за исключением имеющего оправдание, на джихад с теми проклятыми чеберлоевцами в будущий понедельник с провиантом на 10 дней к селению ансалтинцев. А лошади пусть будут только у кади, превосходных алимов и у сотенных командиров. Остерегайся ослушаться, эмир. Письмо ду цуьнан. Язйина на арабском языке. Могушаллаш ма яц, кегийчаьргахь доьналла а ма дац. Имма эр ду ас. 56 лет шо ду сан тахана, уьш байа а царна тӀаьхьаваьлла, соьгахь могушалла яц, со санна болчаьргахь а яц. Могушалла. 56 бохура цо. Да. Ай, вела ма ван, ма чӀогӀа къанвелла, могушалла. Такой коши бо, ма ву хӀара хӀун дан хӀунца вийка ца вийкаш тӀаккха. Одноразовый лохуш бу. Одноразовый, усиленно, одноразовый ма веза кхаъ. Могушаллаш ма яц, кегийчаьргахь доьналла а ма дац. Имма эр ду ас. 56 лет шо ду сан тахана, уьш байа а царна тӀаьхьаваьлла, соьгахь могушалла яц, со санна болчаьргахь а яц. Хьо санна берш, хьо хӀун динарг ву те, ва? Могушаллаш ца хаьа суна, оцу коьрта чохь цхьа гара мозгехь хӀума яц хьуна. 56 шаре ваьлча, кхин хьекъал доцуш, оцу хене ваьлла кхо. Доккха хӀума дац и къамел дар эфире хиъна. Шен могушалла йолчу хенахь мел байина те цо, хӀун лелийна те цо? Цхьа хӀума ца дина-кх, ламан гӀо, цхьа хӀума ца дина-кх, ша дуьйцург даже и насколько серьёзно ду. Кхетам хила, хьекъал дац цуьнан. 56 шаре вирзина волу стаг эфире гӀийна, просто ша болтать йичи, и болтать даже, и болтать мегар доций ца хьекъал дац цуьнан. Мурад, маша догӀуьйтуш, вай цхьа дийцар ду-кх, и цхьа воккха маша шин Ӏайнах воьдуш, Алла раз аьлла дина, тӀаккха иштта цхьа шо куьг а иштта, и хьалоцур яра аьлла дац. Йо, раз деана баккха цунна дац. Да, и синвелира аьлла дац. И тӀекхочур вара хьуна ша эцу кхоллийна аьлла. Юха ша ши бара цо дац. Жима волуш вацара кхин кӀант волуш аьлла. Иза ву иштта. Жима иза 56 ду ши аьлча. Воккха кхечу вуй, азар ду цуьнан, цхьа воккха дац. ХӀума доцург. Хьо, я, гӀертарх со, 70 шарахь, и къамелаш деш Ӏаш вара, 40 шо кхаьчча диний те кхо хӀума? 70 шарахь хабарш дуьйцуш Ӏаш, и могушалла ца йоьуш, и 40 шо кхаьчча дина да, цхьаъ дина. Докке цхьа хьашта хьалъюзар дина. Цхьа хьашта хьалъюзна. Дукха байина. Интернет ду, кхин хӀума дина моьттуш вац со. ТӀаьхьара кебаб разрывать дина, кишка чохь могушалла дӀаяьлла моьтту, дин дӀа а кхаьллина кебаб. И разрывать дина, кхин дӀа ца йоьчу. Иза кӀентеш иштта. Интернет чохь вообще дийца мегар ма дац, иштта къамел вообще дан мегар дац, даже телефон чухула и кхераме къамелаш ду уьш, цхьа вен вези, ваккха вези бохуш долу хӀумаш ду уьш. Тахана цунах яккхий проблемаш хуьлуш нахана догӀу, сингаттамаш хуьлу. ХӀокхо деш дерг кӀад бийр болуш къамел дац. Аш яц чохь ша цхьа доккха къамел до аьлла, иштта цхьа къамел деш ву шен дагахь. Ну, хьекъал дац, и ша дан мегар ду дац хаа. Делахь, и возраст ца юьйцуш, шайн къамел бовларш возраст йийцуш болчарна, цуьнга боккхийчарна, суна догӀу иза дац, эсмена воккха ву со, дац, и хӀумаш дац, цхьа могли, я, дац, дуй, вежа дуй, цхьа. ХӀумаш дукха цо, дац, цхьа возраст, хуьлуш дац, и хӀумаш дац, уьш. Цхьа таппаьлла, ахьа ма бахара, Мурад, Ӏа тӀейча хьан валар кхин, дац, кхин хьекъал ца кхачар. ТӀаккха йо, ойла йо ахьа, дац, тӀаккха дукха хир ду уьш, дац, и къамелаш деш, аш, дац. И возраст тӀе а тоьттуш, хенахь, шен хенахь, шаьш кегий болуш хенахь, цхьа кхин хӀума карийна хир ду царна отмазка тоха. ТӀаккха кхин а баккхий хир, кхин хӀума карийна хир ду царна, хӀинца и хӀума карийна царна, шаьш даккхий, могушаллаш яций бохуш. Отмазка ю, одним словом, дац. Всё время отмазка ши лелла хир бу кхин нах. Украино дӀа чу тухуш ма ю гӀазкхашна, конкретно дон оцу Ростовехь и нефтяной база иргӀа ма яхийти цара, и дӀа а ца яйуш. Эхь, да, ма хала хета. Кремль, дронаш еш бара цара, я кечъеш бара, дика ца кхийтира со. Эцу заводе чу тоьхна дон, тахана тоьхна я сийсара тоьхна. Короче, цигахь дика къаьхьа де дара. ХӀинца хӀокхахь долу адамаш хьастагӀа чу тоьхна, и юххе нефтяной завод ю. Юххе кхетта церан иза. ТӀаккха и военный вертолёташ ду, хӀора дийр ду. ТӀаккха чу кхуьйсуш, Заправкаш гира хьуна, вагӀархо, заправкаш гира хьуна Россияхь. Громкоговоритель чухула очередьшка. ДӀайса довла дӀагӀо, бензин дӀадолуш ду, тоьар дац шуна бохуш. Кризис хӀоьттина. Да, да, хӀинца, ма ду иза, хӀинца, и ечча иза, и дуьйцуш вакхера, шайн дрон хаалахь кхаьга али, вукхаьга али бохуш, кехаш вакхера выпускать деш. Цхьа муха иза, адам дац хӀинца, меттах дале, иштта цхьа возникать дале, цхьа Ӏадий ду кхера адам дац иза, шаьш хӀун дийр ду ца хаьа, кхаьна хӀун дан деза ца, Путинан хӀума ахьаш бацалаш, просто адам дац иза. Цхьа муха эр ду, шайн обычный жизнь йолуш санна дӀалелаш болуш, ну, кхоьруш болуш, цхьа Ӏадийна бу кхуьш, цхьа тапчий болуш дац, ну, Путинан ца баьхнаш. Факт ю. ХӀокхара цхьана ахшаран и нефть мах вабаккхаре, тӀаккха дикка чу кхетар яра церан рубильник. Цхьа, юха ойла юра, делахь, и муха нигат я, дац, и ахча хеташ дац, кхин агӀо чу деш, юха ойла йина, ца вай дийцира иза. И, скорее всего, олигархаш цара я, арадохуш долу ахчанаш, Путин ахчанаш ма ду уьш, и хӀинца хӀокху чохь дисина, хӀокху чохь дӀасахь хьийзош, и адам паники ца дохуьйтуш, боху бойла хета суна уьш. ХӀокху чохь дац, уьш чохь дисина, и дахьа меттиг ма яц и церан иза. И вай церан иш связь болчу, и ахча шайн дахьа меттиг йоцуш дац, эцу наха ца деш хӀума дан а дац. Просто эшахь ца эшахь дац, яккхий стройкаш бах, и ахча дукха долуш дац, просто мича дӀа деза, ца хуу дац, хӀинца до Европе, Западе арадоккхийла дац церан иза, тӀаккха Турци хьалха санна арадоккхуш дац церан иза, я ахча, тӀаккха арабский мир, я уж, хадийна ду церан и хӀума, тӀаккха чохь ду иза, цхьа дан риск церан цунах. ТӀаккха детский, медский, пенсиш, менсиш, чу хьовзийна хир ду аьлла хета суна цара, дац, иза кхин дахьа меттиг яц церан иза, дац. Прямо цхьа муха эр ду, эхь ца хеташ дац, цхьа, эцци ду, хӀокхуьра ду, олий. Прямо боккха хьо иштта, вогӀу йо по контракту олий, да. Цхьа эхь ца хета, цхьа, как будто это так и должно быть, да, иштта. Ахча хир ду, Задолженность разные страны, у меня один поле, да, прямо это боху, нах бац, разные организации, ещё, ну, что вербовать хир бохуш, он шериф. Насколько было бы, да, насколько, да, прямо керта бохуш, да, что, как будто это должно быть, да, худиш. Варош, кхета хӀун боху, хӀара дицделла моц царна массарна а уже кхин дагадогӀуш схьа а вац моц царна. Цхьа хӀума ца хилча, сан Ӏад Ӏа деза боху. Бусалба ма ду вай. Вайн Василь Васильевич хуьлу оцу 1500 Аллаха база а йина поза хетта. Это шу сен реза, пенсий ло Путинс, ламаз дойту. Хьаж цӀа вогӀуьйту бесплатно путёвка лой, тӀулган объяккха. Шу сен реза дац, цхьанне хӀуманна реза ца хуьлу шуна нохчий. Массарна а мегаг шуна а магийша. Аша цхьа нохчий бохуш, каждый раз 25, 50. Вай дӀадовлуш, Аллаха, Аллах ма вуй вай зуьйш. Аллахана лаьа дерг, иштта шу мушрикаш, муртадаш аша дин тӀе ца лоцу, цундела Аллаха вай шуна испытание йойту. ЧӀогӀа дукха ойланаш еш, хӀун ду цигахь. Уьш шан ду, иццахь хир бара Фирдовс, барделахь хир бу, са доккхуш. Царна са ма гатде. Доккха хӀума ду-кх, марша, и массо а хӀума, и массо а хӀума дац, и хӀума гина боцурш бац, уьш боху, и массо а кегош берш. И массо а хӀума дицдина, и хьайн къам тӀехь хӀоттийна деза васаш. Царна юххе хӀоттийна, тӀом муха бе бу суна, муха адам хила деза. Уггар чӀогӀа дӀаяьлла хӀума лоруш яра, кхин наёмник яц. ХӀунда аьлча добровольно веана вуй хаа ма хаьара. Салтийна, короче, шен долу приказ царна хьавеана вуй олий, цуьнца мелла а цхьа лерам хила вара. Ахчан дуьхьа еанарг вайна дагадогӀу, мел дӀаяьлла хӀума хетаре. ХӀорш хӀинца иза копейкаш дӀа а оьхуш гӀазкхашна хьалха леш бу-кх. ДӀа хӀума аьлча, тӀаккха вониг хуьлуш ву, это. ХӀорш цигахь балар кхеран ахча юьртан да ма ду. Дуьненна хьалха вайн цӀа зедина боцуш болу нах бац, махка а бахана, уьш бойуш боцуш цигахь русский мир дӀахӀотто. Да, вай дойучен хӀорш санна бохкабелларш бара цу аьлла, цу российский тоьта кӀелахь баьхкара. Ну, тахана и ша хӀаллаквеш, иштта ахча а луш, украинцаш шаьлла брод дӀа а гулйина, массо а пачхьалкх, массо а къаьмнаш нах вайн чу а хоьхкуш, вай бойуш хиларш бац. Тахана царна хьалха а ваьлла, хӀара ма ву иза цига дӀахӀоттош. Церан зударий бераш, церан наной белхош, церан кӀентий бойуш, хетий? ХӀара хӀун дан вогӀу хаьий шуна цига? Копейка. Жима копейка оьшу. Аллахо никъа дӀа ца ло кхаьрна, цхьана оха цхьа нах ца байча, Аллахо копейка хьа ма ца лой. Я дӀахӀотта ша верг Аллах теша вонарш. Надо Аллахо дас дер рицкъ. ХӀун динг бо, и даккхий дестан къамелаш ца хьо дӀахӀоьттинчо. Ну, никъа Аллахо хьа ма ца ло кхаьрна. Маршалла массаьрга, маршалла ду. Запомни одну вещь. Чеченец может изменить мир, но никогда не изменится сам. Маршалла. Я, хьал тишам ду вай, вай къоман имма сун. И тахана вайгахь ду хьал, до того дешёвого положения ду-кх вай, до того дешёвого положения вара. Хьайчаьрга бакъдерг дӀадийца йиш йоцуш, цхьа таьӀна Ӏайеш ю кху цхьана хӀу туттсан. И шайн доьзалш муьлхачу хьолехь Ӏийр бу аьлла хеташ бу те, нах со тӀехь хуьлуш положение яц цара. Тахана шайгахь и хьал долу. Шайн доьзалш мел хаза хьал хир ду, вообще представление йи те иза? Цундела волуш ма ду аса гӀазкхаш, чеченцев нельзя победить, их можно купить. Аша официально уже видео еш, копейка хьаяийта шен бохуш, Аслан ву. Копейкан, короче, вариант яц шен спонсор. Официально канал тӀе ваьлча, цхьа спонсор вац шен, им копейка тасахьара аша. Копейка лур йолуш цхьа а вац те бохуш, кхайкхамаш беш, представь, ахча хьадоьхуш. Вообще эхь, вообще цхьанна кепара нохчий, уже открытую, да? Ахча хьатаса шен бохуш, хьаста видео яра-кх Асланан. Семья кхаба а еш, короче, дӀасавалар. Представь, Европе хиъна, ахча доьхуш ву-кх. Мила ву Аслан? Аслан ву-кх Арцуев, правозащитник шариӀата вац, шариӀата адвокат. Бедигов, шариӀата, бусалба. Понял, понял. Кхийтий, кхийтий, нашо дерезо. По-моему, если дешёвый, но сейчас рулетки чуть дешёвый, и ролик шпилится, я, по-моему, без. Дара, немецкий мотт Ӏамийна адвокат ма вац цунах. Юридический, вообще чӀогӀа хала ма буй кхеран мотт. Юридический терминаш уьш ю. Шен дара адвокат волуш вац цунах. Я гӀазкхи маттахь вац и адвокат. Цхьа суна иза балбала баьчара а бакъал цхьа начитанный, цхьа мичара вообще никъ а тухуш вац. Дагдар дац доккхум. Human Right Ичкерия цӀе тилла правозащитник ву ша организация. Смотрите Аслана, слушайте Аслана Арцуева. Human Rights Ичкерия, цхьа хӀун яздиниг, Америка, Израиль. Дадал кхоссал тирха, кхоссал. И, к большому сожалению, я тоже не успеваю всё делать, потому что у меня нету никакого источника, у меня нету помощников, потому что вся наша правозащитная ассоциация распущена, так как российские спецслужбы проводят против всех участников нашей организации, бывших участников нашей ассоциации, против провокации. И я вынужден, просто уже остался вот один, работаю один фактически. Никакого источника финансирования у меня нет, никаких других возможностей, кроме того, что вот я непосредственно 24 часа есть в сутках, у меня другого ни времени, ни возможности нет. При этом мне нужно работать, зарабатывать деньги, кормить семью и так далее. Сегодня мы видим ту же Аслан, хӀара къамел до, шолгӀачу дийнахь сразу спонсор хьажалаш. Общаются вообще люди, обычные люди, представители молодёжи, что они хотели бы вступить в это информационное противостояние. Очень талантливые молодые ребята. Вот таким ребятам, безусловно, будем помогать, будем содействовать, потому что это как бы полезно. И я уверен, что без проблем они справятся не только с вами, ещё с какими-то националистами, атеистами, которым мы противостоим. Да, а, кстати, что вы ничего не делаете против открытого атеиста, ичкерийца, евроичкерийца, который эту свою пропаганду несёт, ему противостоит, как обычно, как бы только Чеченская Республика. Кстати, тоже рекомендую антиатеизм, телеграм-канал, опровергается полностью на основе научных доводов, на основе доводов из Корана и Сунны весь этот бред, который несёт этот евроичкериец, там, называющий себя деистом или атеистом, короче говоря. Ну, это ваш продукт европейской политики, очередной продукт европейской политики. Да, и, кстати, Слушай, чӀонаг веселее. С помощью научных доводов опровергают атеизм. Это вообще нонсенс. Дебил хила ца еза, ала, Санчо. Собеседник, милорд, его. А? И собеседник минуте бара са Европе руте наос. И бо, аса чо, фрукт, неизвестный фрукт, новый фрукт какой-то. Шаьш хуьйцу ца, шаьш хӀуллийла деза ца, хӀума чолхе хьал ду. Хьайн канал тӀехь карийна хаьа шайн, дилан загӀида ду шу. Но лаха канале название Ӏовс. Атеист. Нет, нет, абсолютно нет. Акраман Смалар, есть атеисты, националисты, либералы и вот эти, как бы, евро-ичкерийцы, может, ещё кто-то, или какой-то там полусумасшедший, полусумасшедший. Любой, который там, чья деятельность как-то деструктивна в плане информации, короче говоря. Этим, конечно, мы будем противостоять. Но лучше всего... Нет, нет. Оцунга хьажийта собар де. Нет. ХӀара цхьа сын Кавказа хир ву хӀара. Къонах тера волу. Ваш европродукт ма бохура цо, цуьнга луьйш вацара? Европера цӀа веана. Middle Village те. ХӀокхун канал тӀехь, хӀокхун канал тӀехь спонсорш бац хӀинца, типа, цӀера противостоять дан ца лой, они поняли, теперь они ищут в Европе лохов. Это типа нохчий бац, Вассалам, маршо, бандит. Привет, Ахмад Закаев, субах хьаьвсира шу. Цхьаьна хьаьжна муха тӀехь лойтийта боху. ИбрахӀим Тесла чохь волуш бохуш, Ӏара со цхьацца нюансашца шуна. Вот, Конституци чуьра массарна дика хаьа дера. Шиъ чохь волуш, цхьаьна хьовш, хаза хир ду бохуш, Ӏара ши цхьана ламаш деш хӀума вац. ХӀинца гойтуш йолу видео яц, Дуки, и хьенан канал тӀехь гойтуш ю, хаьа, хӀокхун канал тӀехь гойтуш ю. А так, Сахаб. Сын Кавказа, гушора. А так, Сахаб. Со хӀинца цхьа накъост больницехь ву, цӀахь ву иза. Кхо буккха дерг ву-кх и. Ну, больницера цӀа веача вистхир ву аьлла. То есть он должен мне предлагать что-то. То есть он уже предлагал, но, типа, хӀинца хуьлий, мотт бийш ву со цара. Короче, им нужен работник здесь. Поэтому я должен ещё продержаться, ещё чуть-чуть надо продержаться. Иза больницера, да, бронхит тхуна динарг хилла, и ден данчина. Короче, иштта положение ю. Так просто и цхьа раз аьлла, юкъара дӀаваьлча, всё, аьлла, дӀа ма вер ву со. Раз начал, надо дойти, то есть пройти до конца, аьлла, иштта хета суна всё равно. Цхьа хӀума тидам биний аша, иштта, и санна болу цхьа личность, иштта. И цхьа ма чӀогӀа цхьа, иштта, цхьа дозалла деш, и шаьш олуш хенахь цхьа отношение шаьш иметь деш. Кхо элп дерг и, кхо буква дерг и олий цхьа. Моьттур ду цхьа, иштта аьлча, и цхьаьна ца кхеташ, цхьа узком кругу бен цо хӀун боху ца кхета. И цхьа с таким восхищением они произносят эту фразу, что имеют какой-то контакт с кем-то, с какой-то личностью через телефон или через интернет, не знаю, что-то ему предложили. ЧӀогӀа там хуьлу царна олуш, чӀогӀа дан дукха наблюдать дина оцу наха, и къамел деш болу наха тӀе. И цхьа кхо буква дерг бац, кхо элп дерг бац, иштта вевзаш, вевзаш, кхо элп долчунна ву олий. Криш чӀогӀа бу шен боху ма ду, Дуки. Обязательно цхьана конец. Хир ю, дика элира иза. Цхьана конец тӀекхача. Редко наметка. О, Санчес, редко. Цхьаъ охьахиъна, официально канал тӀехиъна, спонсор веш шен копейка хьоста бохуш ву. ЦӀенаш цхьа а проблема яц. ЧӀогӀа, короче, оьшуш цигахь нах ахчанца, бохчанца шаьш поддержка йийр ю бохуш бу. Уже шен, короче, они мне должны предлагать что-то, хьоьжуш долуш, боху вал со. Раз начал, нужно идти до конца. ДӀахьара йист хуьлу шайгахь, цара бусалба дин, шарипат, мурипат боху. ДӀа любой наг хьара хьайн тӀе пӀелг хьажбе хьан луучун. ДӀа кего яхча полностью под русский шнырь ю. Это полностью концы, ну, прямо в Лубянке идут. Это хвост. Суна цхьаъ, короче, Он мне предлагать делал, я жду, он ещё будет предлагать мне. Предлагать делал. 150, да. Москва волу, цуьнца Сын Кавказагара интервью оьцуш гиний шуна цо. Деш, вукхо шина сахьтехь болтать деш, вукхо юха а валло, собар де, иза м-тӀе попутно дуьйцур дара. Иштта первоначально иштта хьуна тӀекхачар муха хилира, юха а хаттар до цо, юха а. ХӀара цхьа 10 шо хьалха назад вуьйда, цхьа паьржа волу хӀара. Передача иштта йолу цуьнан цхьа двухчасовой интервью ю цуьнан. Вот, я такой предлагать, и кхо ЛП, и и Макаров, и цо. Цхьа Зелимхан бохуш вара-кх цхьаъ Москвахь, и цхьа йоккха мажжин, цхьа чӀогӀа кура хьоза. У меня 33 двоюродных брата бохуш вара. Эцу Литве ву яра, цхьа блогер гӀазкхичо. И гайта оьрмиг эцу тӀегара тӀара тӀегара яьккхира кхин. Цхьа один волавелла, шен цхьа 10 саг валош хьавеана. И шайвал 10 тӀекхета гӀерташ, ну, юха, эцна милость ваьлла, ваха лаьтта гӀерташ, и гайца ани. ЧӀогӀа фарфоно ца дира цо. Адамса отель чу дӀа а кхайкхина. Извиниться дайтира кхунга шега. Дела дӀа ма таг ца хийтара суна. С первого дня вот чу. ДагавогӀий шуна ван? Окей, муьлханаг? Хила вала, и мича ван ца хеза. Ца хеза. Цхьа Зелимхан бохуш вара, цхьа Москвахь цхьа. ООН вежарий. Цхьа блогер ву, зачмари туьйраш. Бидимаш тӀе юха. У меня 33 двоюродных брата бохуш. Я из тайпы Варандуа, у меня 33 двоюродных брата, у меня как бохуш. Шаьш я воккхун ца волуш. О, фашман, ца дира цо конкретно. ГӀазкхашна тергал ца йора шу, хьадалийра. Фашман, цо ца дира, бакъдерг дийцича, и хӀума яцара, эцу нохчийн цӀераш йохуш, оцу нохчийн цӀерах къамелаш деш лелаш болу, цо нохчийн, оцу цхьана минот ца йира, цо, оцу гӀазкхашна хьалха цо представлять беш оцу. Ша болу нохчий бара цо, и ша болу нохчий шех тера бу маттаг, минот ца йира цо цига, и ша долу. И нехаш, и ша нехаш нохчийн къоман тӀехьохуш яра-кх, ма дарра аьлча. Ва и деш лелаш бу-кх вай, и ма боху кхаьрга, шайн цӀарах лела боху вай кхаьрга, шайн дин дуй, шайн защищать деш, дӀа шайн тӀе Ӏарж байракх дӀатуху вай, шайн шариӀат йийца, бурикъат йийца, шайн русский мир йийца, шайн цхьа группировкаш, шайн массерг нохчийн къоман цӀарах ма леладе. И ма ду вай дуьйцуш дерг. ХӀорш санна дӀавилла хӀума шу моьтту нохчий дӀакхаьчча, хӀара ублюдкаш яц, иза гай чу кхосса хӀума волчарна мегаш йолу, миччанхьа комфорт волчарна, хӀуъ аьлчи, хӀуъ шайна дичи. И Литвин бохуш волу, и цхьа блогер, один на один цунах хьан волу аьлла, хьа а кхайкхина, масайтта саг кӀелахийна. Вукхо шеца цхьа накъост видео яккха, къайлаха запись, шен цхьа накъост валийна, хӀорш цхьа 10 а веана. Цунна тӀеветлуш, цуьнца лара ца беш. И хӀун гойтуш бу хаьий хьуна уьш цигахь, дукха? Любой чу, нохчи, гӀазкхи болчу цхьа 20 стагана дуьхьал ша дӀа а воьдуш, цец бохуш лелла. И авторитет яц хилла йолу. И чморить еш бу уьш, и бекхам бу вайн тӀехь цу гӀазкхаша деш. ХӀинца ницкъ хьабеъначу, хьовсал нохчи мел дӀайилла хӀумаш ю. Шаьш латехкан ца, уьш а хьоша полный армехь цхьа таг тоьаш, хетал, целый ротехь, полкехь, взводехь цхьа нохчи тоьаш. И нир кхаьрга дӀа а оьхуш, аьлла буй нохчи. А хӀинца хӀокхеран отпрыскаш яцара шуша. Это из ша типа хьовсал, гӀазкхи ву боху один на один вуьйцу нохчаша, представь, де нохчи ша вацарахь. И ма ду ас дуьйцург, кхетий цо ас, и ма дера ас, со цо чӀогӀа бесить веш вара со цунна, и хьаггинчу дуьйна дӀа дац. ТӀаьхьара и цхьа мийлас туйваьлла, и гали лаьттах кхетта, и Ӏуьллуш дац, хьакхи хуьлсиг санна, ас лаьтта Ӏуьллуш вара. Аххачу вахьа яьлла тӀера. И шадерг оцу къоман тӀехьокхахь ма бохура, кхетий хьо, теш кӀелонаш ю нохчи аьлча санна, один на один, толпой налетают бохуш, и масайтта чо ма дуй цара уже 10 лет, оцу массо СМИ-ш чу, соцсеташо, и дуьйцучо. И дуьйцуш как раз и дийца ца тоьсна, хӀара ваха а вахана, хӀара я санна берш дукха бу-кх уьш. Бакъ ду шуна аша дуьйцург аьлча санна дуй, подтверждать, тӀе печать туху, ара шныреш, шнырш а ма яра. Чохь дуьйцуш дара боху цо, цхьана дийцина дийцари, Москва, стрелки боху. Короче, шиъ вон локхо, ши цхьаъ вон даг ца доху суна, шиъ или цхьаъ хин ца хилла цига уьш. 20 группировка яц цо хир. Группировка ца вон Измайловский вон аьлларг бохуш. Церан группировка вон ши, буда де церан юкъара хьалаваьлларг. Охьа вуш еш, ас тӀе буш кхоьсу, такхи дӀа ца ваьлле церан юкъара. Представь, да, дукхе церан бетош, движение яьккхича, мел Ӏадош хилар бу. Короче, уьш дукха болуш дац, вукхуьр дац кхо хир церан. Чу аш ван веза вай жи баьлла, юкъара церан дӀаваьлла, тӀе машина. Цу нахе цхьа хӀума къастадан гӀертар буй, цул тӀаьхьа и сурт гича. Цхьа хӀума листа гӀертар вуй цхьа. Дела да, цхьа бахьана, цхьа 30 шо хьалха, цул хьалха хилла ву даже. Вай дай хеннара хилла, вай дай ара ду-кх вай. Одиночкаш лелла, Россия, Союз мел ю. Цхьа нохчи вуй, на весь часть, на я армехь вацахь, ши аренца лелаш велахь, оцу и волу районехь цӀе яккхича тоьаш, оцу областехь цӀе яккхича тоъа тоьаш. Лела ма бу. Йоккхера, хӀара 2000-х годаш тӀе кхаччалц дуй.